Lungset a umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin ko, a insung ngai lai dalha a. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao. Iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Pathen thutepsa keng nei dia na pui chun le ju. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia nga. Sana khang hoi lai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao. Iba ilo diu, che lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen kengin lang, na vaikon vailhun pan lhonpi. Na te na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na son na pah te, nunnom chun nu, tin na kou hen. Chun le jo taona, guilhun nikho hin, loupina jouse, ama chang hen lang, vaikon vailhun in, na umpi hen lang, amai vah loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, i ba i lo diu, che lou thei hilou. Hamphan in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Kipa umin, phat ana pan tau hitin, aphat chu 12, hilou le 12 minute 15 beh kiti hin. Minute ni thum chu hung gei sang tan hijongle, kihethem u hitin, program khat eite le individual ahipoi, mi tampi chun anukha masa um jeh chun, neocha ikivet ikinga to u ahi. Tunin ipi jongle, program ho jouse, sei ding, ngaito ding ho, ichepi masang uvin, kiphat ho, Pathen khut a masan kivopsah u hitin. Chu masangin taona inei masang uvin, ihetthem na diuvin, a program hi khatvei hin sim lha phot inge kati na. Amin chu ngon aphat chat chat a ilu theina diuvin. Chanu Hatneineng, Eli Sylvia Sathana, le tute vangthumpina Kingul. Amun, Gogo te in, hilai hi, anikho, 4 February, kum 2026, aphat 12, ani kitin, 12 chong vaichat tan, hijongle, nomui te. Vaihom ding, Pa Jangpau Bepa kei kahi tan, kin gon lhanna Pa Jamngam apalin, chuteng le tilkhouna hung intin, jou teng le vangthumpina Evan Hatnu hung intin, chu jou teng le vachai la khat na ngai u hitin, aban teng le houlimna phat Nu Lalam anu hung intin, chuteng le nu lamte ho phat. Hiche chu amasa kimanchahna diu hin tin. Kin gon ani na jong sim le pai in kati ang. Tute vangthumpina Pa Jamkholun, apupa, inneipa hin, phat chaina le enkong taona Pa Thongkai, apupa, hiche insunga rami pupa. Tuchan in melmu nam nai poi. Jou teng le, anoi langa chun, koi tabang phat mang nom aum le, vaihompa toh kijahmat thei ahi, hiti. Apoimo tahtah aum jin. Tunin, thusei ding hon jong, saupi pi lou, chomcha, ahi nalai sei le hen ti chu mipi ho henga, katemna nom le, kaseidoh nom pen chu ahi e. Tuin, program isim lou tauvin, phat ho jouse lhan dingin, Pa Jamngam apalin, ama hung hel akhel in, tupa hung nei le kipa min te. U Jamngam ahung talou jin kin hin mang jing kate. Nei kiginpi uvin lang, taona hi mang. Kakipah uve Pakai, tuni nikho hoitah neipeh uva. Hiche lai in muna chanu Sathana le tute vangthumpina kin gon, kana gon ho, amun tah le phat tah a ding thei a, neipuihoi tah jeh uvin, kakipah uvin, kakipah nau nakoma lhon in namin loupi kathangvah uvin ahi. Kaphat sung u hi, itobang thil alhun ding keihon kahepouvin, hijeh chun apatna patna ajo tokah a nakhut a neiumpi uva, na Lhagao Theng thilbol theina neiumpi diuvin, nacha chonsepen hijeng jongleng phat pat kona kathumna neisanpeh in tia hijeh a chu thisan thengtah eilhatdoh ka Pakai Nazareth Jesu namina kahung tao ahi. Amen. Kipa umin, monpi umtah phat ho jouse Pathen khut a eilhatdoh pi pau jong kipa thu isei uvin. Tuin, Angam konte langa apalin pauvin phat ahin thum jeh in, Pa Chonmang, ama phat ani pe masa u hite. Kipa thu jong kan sei lou ding, ima jong kan sei lou ding ahi in. Ajeh chu kipa phat jong chu ahi jep nai ahi in. Hia chu, tua hi thil ahung kipatna patna, alui ti dam, ana che jing lai khat chu ga bol chai hite ti chu ka deisah jeh a chu phat khat thum kit hin tin. Ahinla, bepa in koi tabang phat mang nom ati ahin, phat khat ni na pe kit dingin kan ti me. Ajeh chu hiche teng le chun insung mite thakhel hen ipi hijongle kipa thu beh ka sei lou ahi chun dih kit lou ding ahi. Hijeh a chu hichu ga het thei dinga kan seidoh hin tin, ka bol nom ho chu hin bol pai pai jeng inge. Tuin, apu pau, nilhah khat na hung kivaikon nilhah chun ana kigel lhing hen lang le, hiche hi tua hi kibol lou ding ahi in. Hijongle tu hin ga bol lhingdoh uving kating hilen. Program aban chu hoitah a iche jom theina diuva chu, alui ho chu chaidoh hotin, athah ho chu athah in pan hite ti chu ka deisah jeh a chu, bepa koma phat kan thum ahi. Amasa penpen in, Pu Thangginkap ama hin kipaman ahilouleh thilpeh kanei nom uvin, ama jong chun hilanga hin hung dingdoh hen lang, pon khat hung sanpeh u le ti hi kan kouvin. Thangginkap apu, Nining dinga apu hi. Langa. Abanin, Khaikhanlen. Khaikhanlen. In kou peh kit uvo. Kaikhanlen jo ham. Abanin Baby, Baby jong langa hung doh peh leu chun phante. Baby, Baby. La Baby, papa. La Baby, ka tu Baby. Abanin Melody, Melody jong langa ni hung doh peh leu chun phante. Langa hung, langa hung. Ga kin hon ti chun. Tunia dinga, gamkonte a dinga, thilpha bolna hichan chun tin, ibol jouseu, Pathen in chung cheh uva dingin phatthei eiboh peh tahen, chan chu tante, kipah e. Tuna banin, hiche program a bangin kan tol suh jeng ding ahi na. Tuhin, vangthumpina, Evangelist Hatnu hin tin, aman phat ahin lah ding ahitai, tua hi. Tun Evangelist nu phat kahin pe e. Tilkhouna le vangthumpina dinga phat hoitah, phat phatah eipeu Pakai Pathen chu thangvah um hen lang. Abanin hiche kin a dinga deisahna lentah Pakai mina eihin tema, tupa Jamkholun le a inneipi chunga jong Jesu minin kipa thu kasei je. Tuni hin kin ho ahi ivet ahile, atamjo ahi pastor ho, upa ho, pate ho hi aum jin. Kei hi Pathen lungsetna lhasam lheh jongleng, Christa kanei jalin Pathen lungsetna kachang tume kati nom chu, tuna kadin theina jong hi, Jesu Christa jal ahin, hitabanga numei khat, chanu sathana a, vangthum pehna tilkhouna kiti ho chu igel a ahile, kiphatlam umtah ahin. Achesa kum phabep a, ECA houin lhacha ana tong amasa a, U Paothang chanu, Bebem chanu, sathana le, vangthum pehna le, tilkhouna le, taona a chun eina tem uvin. Kei jong chulai a chun kakiphalam in thumvei hi aseiyin kana dan ahile, ka inneipu Pastor Hesei, Reverend Hesei in eitilkhouna chu, Jesu Christa neiho chu chapang hijongle kin thempu a apanmona ding umpoi eina tin. Hiche a chun kei jong kana pangin, Pathen lungsetna jalin ama jong chu lolhinna toh ache tou peh in. Tunin chanu sathana a chulai a kei jong kahung pan kit thei hi, adeh a tunu Sylvia Hatneineng hi, ama hi tahsa lam hijongle, lhagao lam hijongle, tunia hi tilkhou ding, taopeh dinga, chule Amos toh ahung kichenna ho hi, hitabang hi, nu le pa in vangthum pehna tia ahin neinau ahin. Kei kahung changkha nai le, kiphatlam jong um kasan, kipa jong um kasan, ahinla ima jouse hi Jesu Christa jal ahi jeh in, Pathen thangvah um jo hen lang. Tunia hin kagel in, Lulun le a inneipi a kona hi ivet. Chate ho jong hi chanu melhoi tahtah, Lalam le Lulun hi. Chapa ho jong hi ivet ahile, thanop nop um in amaho insung hi. Amasa chun houin koma khun ana cheng uvin. Phat khat a chun chulai mama hin, apa in gari atolna kum 25 lhinna, 25 lhinna ho le kichenna ho, hitabang a chun Pathen phattheibohna kin loupi tah jong chulai mun hin ana mang uvin. Amani hi, ama in asei jin, auto tol maimai ti ho asei jin, kagel in ahile, Pathen thangvah kiti hi, Pathen kipana ahin. Kin thupi tah, kin loupi tah ho hi ana boldoh jing lhon in. Kipapi um lhon tah ahi ti pa hi, amasan kahin sei nom in. Pathen jal in chanu thum toh, chapa ni, Pathen in tibukim selsel apeuvin, lekha simna langa jong hin akhangtou vin, amachal jing uvin. Amani jong nupa damkim in aumin ahile, Pathen phatna ho iga sei u hen lang. Tunin Amos le Sylvia hi chapang chakhat na kicheng lhon ahi ti kahen. Sylvia bang ajinei a chu kum 20 lou, kum 18 ahi jinei ahi. Amos jong tuni hin, Amos hi kum 25 ahin. Sylvia bang hi kum 22 ahin. Ahinla Pathen phattheibohna jal in, chapa khat le chanu khat toh, tunin pute in ahung vailhung thei u ahile, Pathen goupi hi imu uvin ahile, Pathen hi aloupi lheh jengin. Mi akicheng jousen jong cha anei hi dehpoi. Amani hi Pathen gou toh hung vaikon uva, tuna hi sathana kin a chu tilkhouna le thusei dinga gona kaumna hin, Bible chang ahung lut pai tang kating, chulai a Bible chang inkoten, insung miten ana deisah nau. Psalm number 127 chang 3 hi, Ven, chate hi Pakai a kona gou ahiuvin, naobu sunga pengdoh jong kipaman ahije. Khangdong laiya chapate kihing hi galhatpan akhut a thalchang akichoi tabang ahiuve. Aliuva thei dimset thalchang kipohpa anunnom ahije. Kelkot phung dunga amelma toh kihou tengle kijumso lou ding ahije. Chutoh kilhon a chun Bible chang Psalm 127 hi, kadan hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kave. Van le leiset sempa Pakai jah kona eipanpi hung ahije. Pakai in nakengpeh jong achansah lou ding, nachingpa chu kisep lhu ponte. Ven, Israel chingpa chu kisep lhu lou ding, jam jong kijam den lou ding ahi. Pakai chu nachingpa ahin, Pakai chu najetna ding nalima pang ahije. Sun teng nisan nasang pontin, jan teng lhavan nasal ponte. Pakaiyin thilse jouse nadaldoh intin, nahinkho ching jing nante. Tua pat tonsot geiyin Pakaiyin navaikon, navailhun, naching jing tahen. Pathen in athu ibonchauva din phatthei eiboh peh uhen lang. Tuna Amos le Sylvia, Pathen in nupa khat a kicheng thei a nakoi lhon hi. Chapang hi lhon jongle chun, tunin cha ni jong nanei lhon tan. Chule hung ho koma jong katilkhou nomna chu, i Bible chang u hi vet nai le, ven chate hi Pakai a kona gou ahin. Naobu sunga pengdoh jong kipa man ahi ti hin. Tunin minu mipa ihitan, ahivangin hiche Bible chang hi ken thupi tah kagel khat chu ahin. Ipi jeh inem itile, mihem ahin lunglhahna thei, lhahsamna thei, leiset ahi nalai jeh in, kani, lengvai ni, lhahsam ni, kipa ni, kipa louna umin ahi. Ahivangin tunia igeldoh ding chu, ven chate hi Pakai a kona gou ahi ti chu, thil jouse ho hi ivet ahile, Pathen phattheibohna, pi le pu, nu le pa a kona kilamson ahi ti chu Bible in. Ahivangin nang pen kei pen hi, minu hitahen lang, tehse hitahen lang, chate tute hijongle, eiho ivangphatna lenpen tah u chu, Jesu Christa Pathen jal a, eiho hi Pathen gou ihiuve. Tunin vangpha kisau hite. Ajeh chu Pathen gou lah lah gou thupi pen, chate chu ihi khauvin ahile, aloupi lheh jengin ahi. Leiset a Bible a ivet ahile, nikhat le thi dinga hung peng ihin, nikhat le ithi ding ahi. Ahinla, damsung chomcha sunga hi, Pathen gou ihi kihetdoh a, ihinkhoa hi, Pathen choi-at ding, Pathen thangvah ding. David in jong aseijin, lim le mel kanei laisen, haina hu kanei laisen, ka Pathen thangvah inge ti banga hi. Pathen hi thangvah, thangvah jeng de ti pa hi. Tunin, Pathen loupina dingin kahin seidoh nomin ahi. Psalm number 37 chang 4 a chun ivet ahile, Pakai a kipah thanom in, chutile aman nalungthim a nadeichan napeh ding ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Ipi jeh a kipa ding ham? Chonsetna thi ding tasa, Calvary a thisan a eilhatdoh pau, ichonset u khel a achapa Jesu a eingaidam pau ahi jeh a. Tunia mihem khat amel a, Genesis bung 1 na chun ivet ahile, bung 1 bung 2 a chun, chang 27 langa chu ivet ahile, mihem chu leiset chu ala in, ama lim mong mong in mihem ahin sem e ti chu. Ana ahom teni a chun, hinna hu akhum peh e ti chu, Pathen thangvah in um hen lang. Achuti ahile, tuni hin, Job kom jenga jong chu Satan in, atahsa ana thum a chun, Pathen in ahinna hu nalah lou ding ti chu. Tahsa vang chu alo, lo, lo e, natna jat chom chom in alhun khum e, phah natna ho, ahilou ahile, achate jouse jong athigam e, agancha ho, ima jouse jong athigam e. Ahivangin, ahinna hu chu Pathen a, Pakai a ahi jeh chun, ahinna hu chu ala thei pon ahi na. Hitabang a chun tunin, Pathen in eisem u hi, hin mantam tah a hing dinga, Pathen in mihem khat chu ajeh nei a eisem e ti, ahedoh lou tamtah um jeh a, ama le ama kithat a, ama le ama kisuse a, ahinkho a, khamthei neh a, hin lo umlou a, mi tamtah um ahi ti pa hi, tunin igeldoh uvin ahi. Nu le pan hitia hi nan khou khou hin, ijeh chun cha nei lhon jongle chun chapang nei lhon nalai in. Tunin hin mantam tah a hing dingin Pakaiyin eideisah uve. Hoilai mun um jongle, tunin igam u hi vet ahile, drug addict ahilou ahile, khamthei, lou le ai ti tah louvin jong, phone boi a boi jenga, phone ngol a ngol jong, phone addict jong, ahilou le jat chom chom a addict chom chom jong aumin ahi. Tunin khamthei ho seh seh ahipoi, Pathen toh kigamlatna thei atam mama jeng tan ahi. Hijeh chun tunin i Bible chang u, chate hi Pakai a kona gou ahi ti pa hi, Pathen gou ahi hi geldoh a, leiset thilsem maimai kihipoi. Adam le Eve chu chonsetna alhah laitah jong, Pathen in mihem ho hi ahin vetna, alungsetna len behseh a, angailutna len behseh a, mangthah ding adeilou jeh a, achapa Jesu Christa eiho khel a ahin peh pa hi, hiche geldoh a, chu thisan jal a chu Abba He Pa tia ikou uva, hijeh chun hin man tamtah a hing dingin Pakaiyin eidei un ahi. Hijeh chun leiset hi nikhat le leiset soh ding ahi. Amang theilou, Jesu Christa tahsan a, Jesu Christa nei a, chonset kiseh a lunghei ho chu, tuhin lai damsunga jong mang talou ding, tonsot na jong mang talou ding ahi, ti pa hi, tunin mipi ho jong deisahna lentah kanei in ahi. Ajeh chu tulai a hi, hin maimai a hin phat ahi tapon ahi. Vannoi leiset ive uvin, boina chom chom inei uvin, ahilou ahile jat chom chom milen milal ho, ahilou ahile ipi ham, thil ho hi ivet ahile, tunin mobile khat cheh ichoi uvin. Ithil choi ho jong hi eiho dinga poison tobang hi kati nom in ahi. Ajeh chu aphachom a iman lou ahile, nikhat le hiche jong hin thupi tatna nga eipuilut ding ahi. Thuhilpa chun ivet ahile, navet nom nom ven, nache nom nom chen, nabol nom nom bol in, amavang nikhat le thupi tatna nga nadin ding kihet in ati chu. Tun jong Bible a chu ivet kit le nakam uva thuse soh hih hen ti chu. Akiman man pan, ipi ham WhatsApp dunga, ahilou le hoilai dunga, jat chom chom ikam uva jong, ju le sa neh hilou jongle, chonsetna hinkho, kamthan hoina hinkho ho hi tamtah imang uvin ahi. Hijeh chun hiche tobang dinmun a idin jing lai uvin, chate hi Pakai a kona gou ihiuve ti pa hi ina suhmil nau tamtah um ji tan ahi. Tunin athan geldoh kit ute, achat thei achat mo, ahilou le lekha them lekha them lou, ahilou le ipi ham leiset chunga mi nungpha hi beh jongle chun, tunia hi hin man tamtah a hing ding, Pathen in amel a asem, athisan a alhatdoh, leiset thilsem maimai kihilou, hin man tamtah a hing dinga hi Pathen in gou a eikoi u ahi ti pa hi tunin athan iga seidoh nom uvin. Hijeh chun David in asei kitna hin, Psalm number 23 a hin, Pakai chu kelngoi china eichingpa ahi, keima lhasam ponge. Aman hamding dum lah lah kelngoi kol in eikolsah jin, kiling louhel in twiveina pang dunga eipui le ati pa jong hi, tunin ahung khom hon igel diu kanom lheh jengin, David hin akhangdong laijin kelngoi achingin, nisa sat hihen lang, go le dai lah hijongle, kelngoi achinna hin ama Pathen toh kilhon khom jing ahi jeh chun, alungthim a hin Pathen thu agel jinge. Ipi ti agel em tile, kelngoi ho chu ave in, hamhing lah lah a an anehsah in, an pha phan avah in, chule thingphung lim hon akoi jin, hitobanga kelngoi ho achina avet jing laiya chu, ama a dinga Pathen lungsetna lentah ho chu akigeldoh chu ana. Ipi akigeldoh em? O, ken hitia kelngoi kachin tobanga hi Pathen in kelngoi china eichin ahi, kei alhasam thei kaipoi, ati pa ho hi iga vet ahile, tunin mol le lhang ho ave in, kadat hoiya kon eipanpi ung ham ati a, sahang lah ho huhdoh umna ho, chuteng le genthei hahsatna dinmun tamtah atoh a huhdoh umna ho chu Pathen a kon jeng ahi ti pa hi David hin Pathen athangvah, athangvah jeh a chu kelngoi ching jong chu Pathen in lenga atun ahi ti pa hi, tunin Pathen gou ahina le aloupi dan chu iga seidoh nom u ahi. Hijeh chun mi masa ho Bible a konin David te ho, chuteng le mi masa ho thusim in ikihil uve. Ahinla tunia hi nang jong David tobanga, chuteng le Joseph tobanga, Esther ho tobanga, Pathen in hin man tamtah a hing dinga, manlu tah a, Pathen gou hina hechen a, leiset hi aloupina phongdoh dinga, tunia hi eidei u ahi ti pa hi Bible a konin iga seidoh uvin ahi. Hijeh chun tuteni Amos hihen lang, chule Sylvia hijongle, khangdong hinkho nahin mangchai lhon tan. Phat khat a chun, tunin cha le nao Pathen a konin, Pathen gou mi tamtah cha dei a, ahinkho lhung keiya cha neilou a thi jong umin ahi. Ahinla tunin nangni chapang cha hijongle chun, tua kum 22 running, kum 26 running nahi lhon lai tah ahin. Pathen a konin chapa nanei lhon tan, chanu nanei lhon tan. Hiche nachate ni jong hi Pathen in kipamana napeh lhon hin Pathen gou ahin. Hijeh a chu chate nin insung maicham semna, Pathen lungdei a hinga, amosong, chapa mosong, pilhing tah a, kum lhomcha hijongle chun, naji nacha hi insung maicham a nakhoukhah a, Pathen lama hinkho hoitah naman a, Pathen belna le Bible simna taona hinkho. Jesu Christa hi eiho chonsetna um laitah uva, eihuhhingpa, eilhatdohpa ahi ti hi, damsunga Christa neiya, insung nom semdoh jing lhon dingin, tunin Pakaiyin navaikon navailhun lhon naching jing henlang, Pakaiyin thilse jouse nadaldoh lhon henlang, nahinkho puipa lhon chun napui jing jing lhon tahen ti chu Pathen thangvahna kahin sei hi henlang. Pathen thu iseinauva, seikhel lam le Pathen in ngaidam tin, iseikhah houva kona, lhagao lam tahsa lama kona, phattheiboh ichanna diuvin, Pathen in athu phatthei eibohpeh tauhen. Pathen koma ken taona kahin man ding tan. Pathen loupina dingin, ilunggel un thildang gel louvin, imit nasing cheh u hitin, amani a dingin, hamphatna, vangbohna, a-o gingin kei hung pang jongleng, ilungthim cheh uvin, tunia ihung lonau kin thupi pen chu eitah jeh in, Pathen ana geldoh u tin ken hin phongdoh ing kate, taona hin mang kate. Leng ho leng, Pakai ho Pakai, tonsot Pathen, hingjing Pathen, chate taona sumil loupa nang kathangvah uve. Tunin, kachapau Amos, chule Pakai Sylvia, akichenna lhon, nangma in phatthei naboh in, cha jong ni napetan, tuni hin, Sylvia insung miten, chanu Sathana kin ho, hitobang maicham sempeh thei a nakoi jeh in namin kathangvah e. Pakai, nachan nalhachate lah jong, alhasam pen hijongleng, tunia, katute nia dinga, vangphatna, hamphatna neilhonna dinga, namin pana tao thei a neikoi jeh in namin kathangvah e. Pakai tuni chana, kataona sang jing, kataona sumil lou, Sylvia te nupa hi, Aneining te nupa hi Pakai, damtheina pen lang, nupa ngailutnan kankhom jingin lang, tahsa lama jong, Pakai hung pilhing lhona, lhagao lam hinkhoa jong, Pakai tonsot hin kemlou, anei thei lhonna dingin, nakoma kataopeh nahi. Tunin a insung lhon phattheiboh in lang, Pakai, Jesu Christa huhhingpu kichen tah a hinkhoa jong anei lhona. Hitia chu Christian insung semdoh le, Pakai gam a dinga, tonsot gam a dinga, Pakai, khat jong, Hepa, ama thah umlou diuvin nakoma kataopeh nahi. Tunin keini imacha peh thei bol thei kaneipoi. Namina katao hi Pakai. Tunia anu le apa in, Hepa, chate ho, phattheiboh achannau. Tunia chanu jong keng nei thei a um jeh a, Pakai thangvahna maicham. Chuteng le, amajonna a jong, Pathen umpina le, phattheiboh achan jingna dinga, hiche maicham ahin luidoh jong, Pakai nangin gimnamtui bangin sangin lang. Chule Pakai, chate ni hin nangma sumil lou dia katao ahi. Akhangdong hinkho lhona, achekhelna lhon tampi, nu le pa toh lung toh kitoh louva, nang lung toh kitoh louva um jongle, tuni hin ngaidam thei Pathen koma ngaidam kathumpeh nahi. Ama kho lhona, Pakai lampi ahet lhona, nupa kingailu lhona, kilungset lhona, thina nakhen tokah a Pakai, jat chom chom in, khangdong ahi lhon nalai jeh in, kinah kibouna, ahilouleh aphat achang louva, Pakai, namin setna thei tamtah ho kona, tute ni hi huhdoh dia nakoma katao ahi. Pakai damtheina anei lhona, nu le pa alang tutua dam uva, chutia chu nang lungsetna chang dinguvin, navangbohna kathumpeh nahi. Tahsa jong damna ngaicha lhonin, lhagao lama jong damna ngaicha lhon e Pakai. Tunin insung mopo ahi lhon tah jeh in, Pakai, Timothy koma nakum lhomna chapan chu, thu lamin lhagao lamin, nati banga Pakai, lhagao a jong, tahsa a jong, Pakai, tonsot hin kemlou nei lhona, vetjui thei tah hung hi lhon dingin, tuni hin katute ni hi, Pakai, nakhut a kalhan ahi. Tuni kiti phat man tamtah neipeh u toh kilhona, namin kahin thangvah a, amani ding vangphatna le hamphatna nang khut a mai bou ve Pa. Tunin amanin jong, nangma nasuhmil a, nangma nanungsun lhon le vang, Pakai a kona vangphalou ding ahi. Tunia nangma nabel lhona, nangma phatna nakoi lhon teng le, Pakai jah a kona hamphatna, vangphatna, ama kholhona tamtah um ahi ti hi sumil lhon lou dia nakoma katao ahi. Tunia Pakai, nathilbol thei nathat nangaicha a, amaho dinga vangphatna le hamphatna dinga, nathu kahin seidohna, namina kataopehna ho, lungsetna neisanpeh dingin, maicham toh nakhut a lhanin, Nazareth Jesu mina Pa nakoma kahung tao ahi. Amen. Pa e, kei phat chan chi tante. Evangelist Hatnu a konin, chanu Hatneileng a dingin vangthupina tilkhouna. Psalm number 127, chang 3 mangchan houlimna neiyin, kipa um kasa mama jengin, chanu a dingin jong Pathen phattheibohna hintin, Evangelist Hatnu jong Pathen in mapui jing intin. I kipapi diu katahsan in, i kipapina jal uvin khatvei khutbeh ani pengpeh ute. Tuhin, thu tampi ahung um tan, tuhin la khat na ngai u hite. Chujou teng le, ka benu, nu la lama kon hintin, tile nu lamte a kon hintin, kin gonna masa chu chan chung mi te hi. Tuin, nungah Baby Beineilhing, a u nu, Pathen vahchoi la sakin kahin teme. Ngaichat tamtah inei, tahsan chaten, inchen nomtah nei ding idei un, in le lou hoi tam theina ho, sum le pai phattheina jouse jong, hinlah ngaichat ning lhing theilou. Hahsat lungdon boina jouse ho, lungkham meipi thimsem ho hilou, ihinkho kol ni a en thei poi, ihethem poi, Pakai thilgon, eilhen lou jo eilhenpi jin. Pakai toh vang, mun hahsa jong, mun nom pen asoh jin. Jesu toh vang, phat hah pen jong, phat deium pen asoh jin. Christa toh vang, lhenlou leiset jong, leiset phapen asoh kit jin. Tahsan jal a hangsan Daniel chun, alheng deh poi Babylon gam chu, hinlah asun Pakai jal in, keipi bahkai kichat um jong, galmonna mun asoh jo tai. Pakai toh vang, mun hahsa jong, mun nom pen asoh jin. Jesu toh vang, phat hah pen jong, phat deium pen asoh jin. Christa toh vang, lhenlou leiset jong, leiset phapen asoh kit jin. Nahin lai lampi hahsa lheh am, themhang le lhasam a khoisa nahi. Insta kicha louvin, nathohna chunga aloupina, ka le maona vahchoi chang hen. Pakai toh vang, mun hahsa jong, mun nom pen asoh jin, Jesu toh vang, phat hah pen jong, phat deium pen asoh jin, Christa toh vang, henlou leiset jong, leiset phapen asoh kit jin. Pakai toh vang, mun hahsa jong, mun nom pen asoh jin, Jesu toh vang, phat hah pen jong, phat deium pen asoh jin, Christa toh vang, henlou leiset jong, leiset phapen asoh kit jin. Tahsanna Pathen bonchauva ding Pathen thupi tahen. Tuhin, inneinu kavenu Lalam houlimna phat ana pe tauvinte. Tunia ngailutna jal a hung khom ho, mipi ho jouse, kin le dong tampi um henlang, chena ding, tohna ding tampi um jongle, hiti ho jouse nahin lhakang uva, ngailutna jal a kahin minphahna houva, naphat mantam tah nahin pehdoh uva, hiche lai program a neihung umpi ho hi kagel le kakipah in, avel vel in nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, salam jong kahin bol e. Hiche chu hi intin, chutah jongle tuni kin kigong ho hi hathu, hathu ti ding ham na, phulou helou tobang a hi kin kigong ahin, kichamkim lou beh ding ahin, hijeh chun ilhinlelna ho um jongle, amasapen a hi Pakai mina ina kihetthem uva ina kingaidam diuvin kahung tauvin. Chuteng tah jongle tuni hin Naopuina toh, Mankhum toh, kin ni ho hi kigop ahi jeh hin, i program ho hi session ni tobang a hi hung che ding ahin na. Hiche ho jong chu aban ban a hi hung che diu ahin. Adeh deh in, hiche kin a hi atunu, kapi a dinga evangelist, nu a dinga hi atunu ti tang kate. Atunu hi taopina le tilkhouna hi mi tamtah aumna ahi, hijongle deisah chu mong mong a hi kapi hi kaga tem hon in ahile, ama jong evangelist khat ahin, Pathen thu a kimangcha ahin, achena ding akin adong ho hi kibichin tah a um ahin, hijongle tute ho ngailutna jal a kaga tepna hon banga aphat ho hi kitup tah a ihung manpi chai thei jiuvin, adeh deh in kapinu, kapi hatnu, evangelist nu chunga kei le ka inneipu hin, kachate hon, kabonchauvin, insung mite in thalheng in kabonchauvin ama chunga kipa thu kahin sei uve, atum beh in. Hiche chu hi intin, chutah jongle adeh in atum in themkhat gasei leng, Wednesday tao ho, nute ho jong hi kakouvin, amaho jong alim u amel u khat le ni kamun, program hi akinei ji phat le hin, ipi ham, haimil theilou tamtah hi aum jin ahinla, ikino jeh ham, ahilouleh ibui jeh ham khat chun ihet ding dol tah jong iheimil jong aum jin na. Hijongle iti ho jouse hi lhinglou lhasam ahi ti hi nei hetthem diu hintin, tuni hin Wednesday tao khom ho jong chu kahin peh chu kanganse jing hin, ama micheng cheh ahi na, ipi ham, insun kachotna hi kakou lou hin, group mina hita chu kakou chu kanganse ahin, amaho jong eihung lhahpi uvin, khat le ni ahung uvin ahile, amaho chunga atum beh in kipa thu kahin seiyin, hiche chu hi intin, tuni kin kigong ho hi kanung gel in ahile, kamang toh abangin. Ipi ham, keini jong hi chapang cha akihin, chate jong chapang cha cha hin nalai hin, kei duthusam le kei lunggel chu, Chate ho jong hi hung pilhing sel sel uvin tin, lekha lama jong thepna, chihna, akham kham hin boldoh uvin tin, ahung jinei teng u jong le hin, ipi ham, Pathen dei le mipi lunglhaina hin jinei uvin tin ti hi, ikinepna le ilunggel chu ahin na. Minu jouse kei kiu hilou ding, minu mipa jousen ikinepnau hi chu chu hi ding ahi. Hijongle leiset hi ikinepna banga hi thil umlou ahi ti hi keima chunga hin kamudoh in. Adeh deh in, kachanu Hatneineng hi ginchat lou beh hin ama jong hin eihin mo dalhah phot uvin ahile, kei jong chu lungnatna le lhasetna hin hinkho hi akimang in na, ipi hijongle Pathen thilgon ahi, Pathen in thil jouse hi apha ding langa gon ahi tia hi kakigel a hi kilungmon kahi in. Hijeh chun, kachanu hi, tuni kin kanei u hi, ibol u hi, ama neo lai thusim neocha khat hin sei inge kating. Ama hi chate ho lah hi athumna ahi in. Ama hi kanu min pu ahi in na. A u teni khun api min apu hon in, ama hi kanu min aput ahi in. Chutah jongle. Ahinla aneo lai u hin, Tuibong a hin, hiche lai Isa a kana chen lai u chun, Solbrook School a khun kana kaisah hon in. Ahile, hiche phat chun chi Chennai langa khu, ipi ham chapang ho, service neilou ho, insung hahsa ho, chopna khat hi ahung um in na. Hichea chun sponsor na ding mun khat hi ahung um jeh chun, hiche Chennai langa chun a u toh hin, ama chunga nu toh hin kaga koi tan ahi. Kaga koi ahile kum 5 hi kahung kikhen u ahin. Kum 5 kahung kikhen sung u chun, keini jong hi, parents visit hin kum 1 kani hon in Chennai a hin kaga che hon in. Tuin kum 2 tabang ahung um kit in, kum 2 tabang jou hin, kei hi, parents visit ho hung kichai jou chun kum 2 ho tabang kahung um uvin, khuche jou hin kakigel in ahile, ipi ham keima lunggel a chun, ichate toh kikhen hi puldou ahahsat dan chu na, kei hi minu lah jong minu lungneo pen hiding in kakiging cha in. Chate toh ikoma thakhat na umkhom lou hi kalung athom ho mama jing in. Amani phone ahung kibol a chun warden ho hin ahin lah jiu na. Ahile warden ho hin phone ahin ibol phat le hin, ipi ham hapta khat sunga hi khatvei bou kihou thei. Hiche chu minute chat chat na hi na, timing chat chat na hi phone kihou. Ajeh chu hilanga chu chapang tamtah um ahi e. Moreh lang, Samtal lang, ahilou le, Lamka lang, hoilang lang ham ahi. Chapang tamtah hi umkhom ahi jeh uve chun. Amaho jong, anu apa ho toh akihoulimna diu phat timing chu kivetpi a. Ei chu icha chu idei banga hi phat timing aval a hi kihou thei lou ahi. Hiche chu chun kakigel in ahile, icha khat tah jong gamla tah a kium a, ilunggel jong idei banga kihou thei lou hi kati le kalungthim chu kapuna mama in. Pathen koma hin nasatah in katao tan. Hiche chapang ho hi puidoh theina ding chu, eiti loi chun, Chennai gam a gache a ichate gapuidoh ding chu lou neilou te chu sum le pai chu hoiya kila di tam na. Eilungkham mama jing chu Pathen hi aphat dan hi kahinkhoa hi Pathen phatna ho hi seileng tamtah kaseidoh thei ding hi mi kamthem lou kahi jeh hin. Hiche chun Pathen koma hin asun ajan hin mitlhi tuh lungin katao tan. Kachate toh kakimuto thei poupou le ti chu kalung a hin aumin. Hichun chate ni chu kalung hin avil mama jingin apa koma hin kaseiyin. Chate ni hi igapuidoh lou le ahithei poi. Chate toh gamvanga um a kikhen hi puldou ahahsa behseh e na. Ti hi kasei sei le ama hin, ipi jong kilo ding ham o, sum le pai la kinei louva, einin khulanga hi sum le pai hoiya ilah a chu khu gakipuidoh ding ham ti chu ama hin hita hi chun aseiyin. Ahinla kidang tah chun taona ho hi lam chom beh in Pathen in na hin tongin. Government ho lamkaina ti dam kithopina ham dungjui chun, sanction hi ahung tan na. Hiche gam choma um ho, chapang ho gapuidoh theina ding lampi khat chu ahung umdoh in. Hiche chun, kei hi kagache kit in. Kachangseh a hi, imacha helou nu chu, Chennai a hi kagache ahi in. Hichong hi kagel in ahile Pathen in kalampi agon dan chu kagel in. Phai a, Phai airport na pat na hi kache chu Kolkata airport kalhun. Kolkata a pat na chu Chennai airport kalhun na. Hita chu flight a hi kache hi. Ahi chu, kei chu nei hetsah u ahi. English pao jong kithei lou, Kol pao jong kithei lou. Pathen hatna song mong mong a tu chunga hi, tehse hon nalung umna chu nagou um ding ahi, nagou umna chu nalung um ding ahi, ati tabang khun a ilunggel chu hi jingin. Hia chu kidang tah hi, hiche chung kache jong chu thil kidang ahin chate ho chu, Moreh langa ho, hoilang langa ho ham chu mi 22 tabang hi kachanga hi kagapuidoh ahi. Ahi chu kakilhonpi chu aum nai na. Amaho government langa ho, a fal duty ding ham, chu department ho chu mi ni aum in na, amani toh chun kache u ahi. Hichan geiya chu Pathen hin kama eipui ahin. Hichun naote ni hi kahin puidoh lhonin, Ningcha hi class 7 in hiche langa hin admission ho kabolpeh lhonin, hiti chun school kahin kaisah lhonin ahile. Ama hi iti ham khat seina lou beh chun gasei leu chun, akiphatsei ham nati diu hin. Alim amel jong hi jat chom khat na hi pinga hi kachate lah hi na. A u anao toh kibang behseh lou hi, ama hi a u te ho hi vom lang khun chim te ama hi ngaosat jing. Peh deh min tin aneo lai jong chu angon angon teng ipoh jongle kipoh jou lou hi, pen a pen pha hi. Ahin Pathen lungset jal hin kasei bang chun, admission ho kahin bolpeh lhonin lekha kahin simsah, school kahin kaisah lhon le. Hiche laitah a chu ikilunggel chu ama jong hung them in tin, nikho khat le anu apa kipana maipahna hin bol in tin ti chu ikinepna hin. Ikinepna lou beh laitah hin class 10 ahung ahin sim chu class 10 ahung ahin peh le ahung fail fail chu akingaise hi ipi ti tam kithei le mo ji neidoh in na. Ahi chan teng chu hinkho hi ahin. Kagel in ahile, tuni a jinei ho hi, kakilunggel a chu kei hin. Hiche chapang jinei hi, ipi tah jong hi pongsot ding ham na. Itile nu le pa jumna khat, maimona khat ahin boldoh ding tam ti jong chu, ilungthim a hi, kiging det det tabang a hi, akitahsan lou jeh chu na, achapan jeh a hi, kiging ging kom, kigel gel kom ahin. Ahinla, ajinei nung, ajinei dohsa hi vang chun, insung a hin maicham a hin kalhahsuh naipouvin tuni chan hin na. Atehpi, atehpu na lungset thei a, asopi ho dinga moupha ahi a. Insung a hi minu lolhing chapang cha hijongle, minu lolhing khat na hung hi a. Inchen khosah hin semdoh minu hi a. Chanu chapa hin hindoh thei ahina dinga hi. Tuni chan a hi, kachanu Hatneining dinga hi. Kataonau hi lhasam nailou ahi ti hi kahin seidoh hi henlang. Hitoh kilhon chun, chapang cha ahi vang hin Pathen lungset jal in, mothat thut ding ahin. Lunggel ji jong helou ding, ama hi ahinna hi mi lungtheng ahi e. Koima setna jong seilou, koima phatmona jong he behseh lou na. Ahiloule min asei hon chu asei kom, ahi min aseipi ho le ahet hi kom, ahet jou jongle ipi ham serious tah a gagel mi jong hilou, aphase ho jong chu. Hitabang chapang lungtheng khat hi ahin. Ahinla, hichan teng ahung pandoh a. Tuna hi Pathen phattheibohna, chapa khat le chanu ni khat jong ahin nei in. Hicho hi kagel le hichan teng hi hinpuipa Pathen ahi jeh in Pathen avel vel in thangvahna kahin pe e. Anina hin, atehpi le atehpu, asopi ho, a u anao ho, amouchen khompi hon ngailutna lentah anei uve ti hi kamudoh khat na ahin. Atehpi, atehpu, asopi hon, mou bol in bol u henlang hile, tuna hi kachanu hi chapang matong ahin. Hichan teng hi pangdoh lou ding, cha jong ni anei man lou ding in kagel in na. Atehpi, atehpu ho, asopi hon chanu bol a abol uva, chanu lah jong, chanu lhumpen bol a hi abol uva. Adei um jongle, apeh uva, athum jongle, itpi lou uva, amitmona lhahsamna aum jongle, hita chu ahu them uva, adop them jeh uva hi, tuna hi, hiche insunga kona hi, alhunna insunga kona hi, cha ni ahin neidoh thei ahi ti hi kamu in, alhunna atehpi, atehpu, asopi, a u anao ho, aheng akom, akhosung, avengsung ho jouse chunga, avelin ho chunga kipa thu kahin sei e. Ichanu, itunu hi chapang lunglhom ahin, nahet them diu chu kakinepsa ahin na. Hichun atehpi jong hin hahsa sah na jong tamtah um maithei hi. Atehpi hi, atehpi hi mi lungtheng ahin, ahung kalson khom ho hi kavet le, kalung alhai in, kakipah in, kalung among e ti hi kaseidoh nom hi henlang. Hitoh kilhon chun tuni hin, thilpeh, thilpha kiti ho jong hi tamtah tah jong akibolpeh nom in hijongle kabolpeh jou lou ding hi, kajo khamkham hi kahin bol ahin na. Hijeh a chu ahung kon hon jong, chanu Ningchan jong nahet ding chu, kahin bol khamkham ho hi lunglhaisel a nakisan ding u kipah tah a na um diu ahi ti hi kahin tepna masat hi henlang. Hichan chu hung hi intin, ipi hijongle seinom jong atam in, ama dinga hi adam ahile, Israel a hi ache uva ahile, keiho hi iti a kakimuto diu ham ti jong seithei hitalou hi. Hijeh a chu, kei le apa hin, ipi ipi hijongle, nei le neilou chu thil chom ahin. Khulanga che uva ahile chun, amaho jong hiche kin khat hung bol a, hung doh diu hahsa. Ei dinga hahsa hijeh chun, bol thotho ding hijeh chun, tuchung hin, ipi ipi hijongle, kin ho hi chai thengpi tate tahi. Kei eng meh tanga hi na, kahung kimeh hon a, hiche kin hi kahin bol hon ahin, hiti hijeh chun, jo khamkham le thei khamkham a, kahin bol diu thilpeh neocha cha kahin bolpeh diu hin hiche ho jouse hi kahin sei masat banga chu, kipah tah a nahung kilah ding u, khuchi avah nin ahiti akhat ti e ti ho hi, ipi ham nalunglhai mo behseh lou diuva kahin tep ahi. Ahivanga chu kei vang chu kajo kham chana chu custom jong chu custom dungjui a na. Ahoi le hoilou thil chom custom na ho, thil ho chu custom dungjui a kabol jing. Amahon abol dung, asei dungjui uva chu kabolpeh ahi kakigel ahi na. Aseilou beh ho vang chu na, umdan chu, sumken bel jong chu akilha mong mong adei jeh uva chu kanei le kaneilou thum lou. Katute kipah lunglhai pou le kata chu akilha mong mong kahin bolpeh hin na. Custom dungjui a chu kongvo toh cha hang chu nikhat kagahol gunset chu ho chu lhingset na kabol hin lunglhai mo behseh pouvin te tahi kagel ahi o. Hichu chu hi intin, ipi ipi hijongle thilpehna neocha cha hin bol uving kating, kabe teni chu hilanga hung hon intin hung kitho uving katiuvin thilpehna hin nei uving katiuvin aban le, apupa jong chun phat ahin nei kit ding naopuina session nina chu hung hi ding ahi. Minister la eipanpi kapi Evangelist nu, kapi Hatnu hi kakipah mong mong in, kakipana ho insung mite in vetsahna in pon lhap cha hijongle ponsil khat hin silpeh masat pen vinge. Hichu chu Evangelist nu kapi chunga kabol thei kham kahin bol ahin, atah le tuhin thilpehna kabenu in hin simdoh intin thilpehna, thilpha bolna kahin nei diu ahi. Kachanu hin, Ningcha hin aseiyin, He nu, keiho hi Israel a kache diu ahitai. Ikimuto nau jong gamla ding ahin, kin le dong jong avevel a ibol jou lou diu ahin, thil le lo hon ipi ham, thil gun thil mang neibolpeh jongleu chun la kakipoh thei lou ding ahin, sana khat neisempeh ding ahi atin. Hijeh a chu, kagel a hile, einei le neilou thu umlou hijeh chun na, kachanu chu alunglhai a kipa pou le kati a chu, kiham bol teng a chu sana hi kahin sempeh u ahin. Chuchu, chu hung chu ajo, Nini ngin na. Ningcha in, hung dingdoh intin, nanu le napa, na u teni keiho hi kahung kitho khom khom uva. A design jong chu nangma dei jong itobang nadei ham ti jong kadong sese pon na. Kanei kham tatoh toh a chu sana hi phot le apha e. Ta chu a design jong chu keima lunglhaina tah a na, phante tahi kasempeh ahin. Hijeh chun kachanu Nengcha in nakipah tah a nakilah ding, namansah lou ding ahi ti chu kahin sei e. Bom neo ne. Kita sana hu ti. Papi tang ho. Ai, ni lum ke kibol ding. Aw, nu le bu thu di chu. Tua hi, kilom nam, kilom ham ti chu mipi hon ihet theina diuva chu kan mo ba pi ihin na. Kasuhchah lou hin, nakisuhlhah ding ajo le na. Phatah a nakihetchah ding ahi o. Kamo tu mei mei ahi e. Hijeh chun nao Nengcha a dinga kahin bolpeh u hihen lang. Ama jong lunglhai ta ngei inte kati ahi o. Hicha lunglhai lou le vang chun kahe ta ahi e. Ajipan Israel a achiu phat le, athah beh khat asempeh lou le. Upai umlou ahitai na. Hichu chu hi intin. Ana tou hon ta di o boi. Abo. Hichu chu hintin. Amasapen a chu hiche hi kahin sempeh chu kahin pehdoh ahin. Tuhin, pon sil lang na, insung mite ho thilpha bolna. Nei kham kham le jo kham kham a thilpha kahin bol diu. Hiche chu hung hi intin kabenu in hin simdoh intin kin hin silpeh inge. Kan thilpeh diu ho hi, inam pon lah uva dinga ahoi hoi kan lhen u ahi. Amasapen a dingin Pa Satlen atehpu hung dingdoh le kipa um inte. Abana kigong dingin Pa Paochun. Pa Paochun, abana dingin Pa Demlet Bepa. Demlal chu. Demlal ham. Oh, hilai a kijih dungjui a kan sei. Pa Demlal abepa. Abana dingin Pa Lenkam Tubunpa. Ana kigot theina diuvin, abana Pa Paohen. Akhel a la thei ding um lou ham o. Hung o, hung o, hung o. Abana Pa Lenkam. Pa. Pa Demlal hung lou ham be pa. Ala thei khat ding u vo, angkol lang ho. Ani chu chu. Abana Pa Paohen. Abana dingin Pa Haokam. Kinok pou te na, nok tan bol u te ho pha. Pa Haokam. Abana Pa Janglam. Pa Janglam. La tha thei thei la tha vo. Abana Pa Chonmang, Apalen. Pa Chonmang, Apalen. Abana dingin Pa Lhunginlen, a upa. Lhunginlun. Pasal ho a chu kichai tan, tua hi numei ho thilpha bolna kahin bol kit uve. Akhatna a, Nu Hatlam, atehpu, atehpi. Nu Hatlam atehpi. Atehpi hi, tu chunga hi hapan behseh le. Atehpi hi phal behseh ante nei le. Alhei lele na ama kalal toh kilom ding ta hi. A kalal jong hi fresh that kan bol ve e. Abana na kigo dingin Nu Nemneiva. Nu Nemneiva. Wow. Ahoi mong mong e na. Abana. Nu Nemneiva hung lou ham. Vava le anao Seni hi na, Amos naonu hi. Vava jong hi nupi hi jeh hin cha le nao nei toh kisei mo di toh kati in deisah mong mong a chu kei jong hi kaboi mama hin hijongle. Seni le Vava a hi amang jong hoitah a kan khipi a. Jan le hin kajan touna uva hiche hi kabol jiji hin amang jong khisa a kan bolpi hon ahi in na. Hiche kan pe ding ahi. Aban hung dingin nungah Seni. Abana dinga, ibon chang kei uvin ithupi nauvin hijongle tunia hi kin inei lou pen anu, Nu Hatneining Sylvia, ama jong hi pon khat kahin pe nom uve. Tua hi Nengcha kachanu a dinga hi khat kahin bol ama hung o. Tua hi abana Amos, Mopa, Mopa. Amos a hi ama hung lou la hi, ahung lou jeh a hi, a size jong kahet lou. Len ham neo ham jong kahet lou hin na. Hi a chu iham khat ta, alet kha ham, aneo kha ham ahi jongle na. Ganung khel thei hin o, Amos na. Hichu hin tin. Ipi ipi chu khel thei. Nui ta. Nui ta ha, nui, nui ta. Israel gam a hiche a ki-ah vah lele ding hi. Amos. Abana dingin, Nu Kimneihoi. Angkol langa Nu Kimneihoi. Kimnei ham. Ila ka sut tung ji ba kan se. Ahile Nu Kimnei. Asao di chu kana dei va ka sut be dan u he na min. Kana hap be pi dan nei ve. Mi bang hoi a non a hoi na hap lou. Abana dingin, Nu Lheineilim. Dihna mo? Abana dingin, Nu Ngahneithem. Nu Ngahneithem. Akhoh poi, akhoh poi. Nu Lamsi, hung le kipa um inte. Man, ipi ham sathana kin a dinga chu na, kabol thei sunsun u hiche chu hung hi intin, tute ho jong lunglhaisel a, kipah tah a nei hung lahpeh jeh uvin, nangho chunga kipa thu seiyin, tua hi kei kaphat chaina hung hi ding hitan. Ipi hijongle, session nina chu init nga hamham kit diu hintin. Tah kahin peh ho ti seu chu. Israel a nacheu phat le, houin kaina ding, na, Bible sima nacheu phat le, chu ho chu na smart tah tah a nakivon na diuva hi hung kibol ahin. Phat tah cha ahi, nakichen tup ding hi, naosen nei ahin, Bilba jong hi kasun a, kasun lal ahi. Ahinla, ama in achen dan nan in, hi chu, bol thei kham kham, nei kham kham, jo kham kham ti ding ham. Ama chu itute alunglhai pou pou le akhoh he ta chu, hung ki meh tang ahi, kan bol thei hon hiche chu hin tin, man, sakithana kina dinga. Tuhin, kei kaphat achaina hiche chu hin tin, conductor pa phat hin, khutna hin koi kit tange. Kipa me, thilpha ibolna chung uva. Kipa thu isei uvin, tun aban ana chal phot uvin tin. Tuhin nulamte phat ahi. Nulamte ho, nakisuhtoh u tam, mi natam thim uvin. Kitup chat chat in kisuhtoh uvin lang, naho phat ahin. Kan phun hei kha le, ajo teng le. Nulam jouse hin. Enkong thakhat a um khom ding ti chu ane phot u. Kan hei kha le, ane pe pe u ti kan sei nom e. Tun, nulamte phat nape taute. Kipa um kasa in, tuni phat boina tampi um hen lang jongle tuni a eiho dinga Pathen in phat hoi thupi tah eikonpeh uva. Adeh a, tuni a, isopinu, isanu, inaonu, ngailutna hung kihung khom ho jouse, nachung cheh uva kipa thu kahin seiyin, salam bol vetsahna kakhut jet lam, kipa umin, Pathen lungsetna thupi tah jalin tuni nulam kahi uvin, insung numei akiti a le, insung numei ho chu aum umna a, kiphal tah tah a, tam hih jongle, kiphalna kham kham a hin toh ho jouse, ka nulamte ho, ahilou le ka naote ho, ka sopite ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, tuni hin nulam tampi um hen lang hijongle, chulai muna hung kikhom hi mi tam dingin katahsan pon. Hijongle, hiche lang lhanga aum sunsun hung hi intin, amasa penpen in naumna mun cheh a hung dingdoh ti mo vo, mi ijat hiu ham, ajo jongle hilanga nahung doh diu ahi in, kahin het nom. Naumna mun cheh a hung dingdoh vo. Kipa umin, tuni a isopinu, ini neng, Hatnei neng. Ngin ihin chopna u, ihin kouna uva. Aum sunsun thanom tah a ihung lhah uva. Ama jal a tuni a hung kikhop khom u hi kakipah lheh jengin, ken jong kei hi nulam ho lah a hi, ahenpen jong kahi maithei ahin. Ahung lou ho lah a dinga jong kakiginchat dan ahi, ahenpen jong kahi maithei ahin. Ahinla, thusei lasah ti ho hi abol thei lou pen kahin. Hijongle naote hon ahenpen tia ihin dindoh sah u jong hi gangkhat a kangaito le kakipah in, amaho chunga jong kipa thu kahin seiyin. Tuni, insung numei, insung iti a le, koi insung ham ti le, Phuttong insung ahin. Phuttong chanu ho hi alhangpi a chu, aching tahtah jong, athem tahtah, abol thei tahtah jong chu um maithei nante. Ahinla alhangpi a chu, Phuttong chanu ho hi angol angol thei. A-olna ding jong helou. Ipi ti sei dam, kilep ji ham ahilou le, tha ol ji ding ham sanga chu, boneu na uva umte kahi uvin. Onema thu kasei a, ol tah a, nomsa tah a kakichol sanga chu, ei le ei kipatna natong te kahi uvin. Hijeh hin, kalhunlhunna u insung mite ho, katehte ho, kasopi ho jong hi alungkim lou tampi aum ding katahsan in. Hijongle, Pathen phatna jal a mi lungthim, ahilouva le o nem tho a, mi ga sol sol sanga ama chu pat te ka hi uvin, insung ngailu te mama chu ka hi uvin, ka ji neina u, ka lhunna ho jouse uva hin, bol thei hita in, abol mo hita jongle, inchen khohsah te chu ka hi uve ti hi. Amasapen a kahin sei hi intin, ahinla, ipi ti sei ding ham, seikhel a um a jongle, eina ngaidam masa uvin lang, eina ngaithem masa uvin lang. Tuni a hin, ahung theilou ho, mun chom chom a um ho hi, athao anom thei lheh jengin, hijongle amaho hi, ahung na ding, kisuhkim na ding jong, agamla lheh jeng tan hin, ahin, tu chunga hin jong, adihtah sei dingin, he jong kahe pha pouvin. Ihung kikounau jong kahe pha pouvin. Hijongle, naote ho a kona, phone a ahung pen mi angoh uva le, chu ken jong kahin hetdoh ahin. Phuttong chanu akihi jeh a chu, imacha thudang tampi jong seilou hela, amaho seisei a chu kahung um ahi. Hijongle, ama ngailutna, ama homthona, ti ding ham khat in thilpeh imacha jong kahin bol jou pon, langkhat a kagel le phamo kakisa in. Akisei dan hi, tua ikimuto u hi, avel a jong kimuto tem talou maithei ding ahin. Hijeh chun phamo kasan hijongle, nao Hatneineng in ana hethem in lang, nina ngaithem masat dinga kahin seidoh ahi intin, ipi pi kigong ham ti jong chu kahepon. Naote hon, aum kham kham ma chu thil ana bol u ahin, hijeh chun, naote hon hiche thil ho chu hin choidoh uvin lang, aum jouse hilang hin hung uvin lang, lim jong kila u hitin, adihtah sei dinga chu tuni hi nulam chop ni ahin, Neneng in nulam ahin chop ni ahin. Kin ho jouse jong hi, hithei hen lang hile, keiho in pehdoh uva, keihon kagon diu va kilom tah jong ahi nalai hin, ahivanga in neite in, hiche ho chu eipe pon, amahon adei dan tah uva hin kipon. Jongle, chu ho chu kingaithem mai utin, avan kit na hin bol ding aum a le, ana het cheh dinga kahin sei masa. Tuin, naote hon thil ho chu hin choi uvin lang, lim kilahna jong nei utin. Najah na vam. Adang ho jouse, aum jouse hung uvo. Langa. Hiche insung numei ho jouse. Kipa umin, thil thupi tahtah jong chu ahipon, hijongle kangailutnau sahna jal a kahin gon thei dan dan u hi, kipa tah a nahung lahpeh diu, nin lahpeh diu ahi. Aban le, kei hi asei theilou pen kahi jeh in, naote ho, alhinglou sei be nom aum khah le, naote ho hin pe in kati. Keiho hi hoi hiu jong lang lim kap pa in jong, ahoi hoi na nin kap ding. Aban le keiho jong chibai hung kibol u nge, kakimuto nau masa penpen ahi. Ala, kipa me, kipa me. An bol hoi mama ve. Athupi bol hoi ve. Tun phat hin thum khat hin peng kating. Pa Hegin. Hichan kichai le. Kin gon amasa hi hung kichai ding ahin. Aban le kin gon ni hi ani ngah hamham ta diu te. Ponsil kahin bolna lah uva chun bol hei khat na um in, chuchu hin bolpeh uving kati uving, aban le sopipa Gigin chun aphat hin kilah pai in tin. Boljol Haosapi na, Haosapi hi kan bol khel la no hin, chuchu hin thah bol uving e. Chaya. Hoi lang chi ta. Kapi jong hung, tua te si pi jong hung lo. Sa la kapi chu. Nanu hung tan. Chu pha hung ta ba, pi kam ha ma hi o. Na ba jong ti de na jong ti pu ta. Kei hin sautah seipong kati. Chanu satha le kin adu dai bol u ahi jeh in, chanu hi ken imacha peh ding dang kanei poi. Thu khat le ni kapeh nom jeh a kahung din ahin. Chanu hi Pathen lungset in melhoi tah, mi donglhing tah ahin. Pathen in igonpeh u. Imel u jong ahoi in, idong u jong alhing in, kipa um in. Numei jinei ni le hin, satha ni le hin ken adang thupi tah ikanpeh sang uvin, atehpi atehpu ajabol ding dan le a insung vai apoh ding dan neocha khat hi kivailhah jeh le kanop mai jeh a chu, chuchu neokhat kabapi nom jeh a kahung dindoh ahi. Tuin anu apate ho, anu lamte ho na tamtah aseipeh tauvin, apate hina dol khat na kaseipeh nom chu naovin, namasang ding lampi hi saotah um nalai ahi jeh in, chua nahinkho man ding chu neocha khat, chang khat chang ni kaseipeh nom in. Hoitah a nakingai a, najui a le nadam sunga mi nulhing khat, mi phatsei khat nahung chan ding hi napaten kakineppi nau khat ahin. Hijeh chun natehpu, natehpi lung phatah a nato ding hi kadeisah pen ahi. Najipa bouseh lung nahol a le, najipa hung kondoh na, natehpi, natehpu hung lhase thei ahi jeh chun, numei a dinga athupi pen chu ijipa lungjang chu hol ding ahi nai. Ahivangin ijipa lungha hol a hol sanga, ijipa anu le apa lungha hol a ihol le insung chu anom e ti pa hi kaseipeh nom ahin. Hijeh chun tua hi cha ni nanei pan ahin, nakum jong chapang cha ahin, natehpi natehpu kum ja nahin phah nading hi saotah vat nalai ahin. Hichea hi umchan hoi, umchan pha, chon le khan pha, tehpi thu nun ding, tehpu thu nun ding kiti hi tamtah nabat lentah um ahi. Ken jong cha kanei tai ta, minu lhing kai tai ta, nakihisah a le, natepi, natepu a dinga thil hoilou tamtah um ding ahi. Hiche chu insung nom hung hilou ding ahi jeh chun, kachanu in nahet ding khat chu, insung hi insung nom song e nati a le, tamtah sei ngailou a chu natepi natepu lung nahol a le, Pathen thu toh jong kitoh, leiset thu toh jong kitoh. Hiche jeh a chu napa kei hin seipeh lou ding chu kanop lou beh jeh a chu nahetsau hijongle natho diu ngai hi. Mihem in tamtah kihe a kithodoh joulou tamtah um ahi. Natepi natepu lungholna a, mitlhi lungleu a napan ahile, nikho khat le kipah tah a insung minu lhingset nahi ding ahi, ti pa hi kaseidoh nom jeh a hung ding kahin. Tuni hin mi tamtah, nanu napa te, ahiloule napi napu te, nanu lam nasanggol te tamtah in tunia hi nakilha ahi. Nakilha doh bang tah ahi, hinkho nahin man ahile, nikho khat le loupi tah minu nahi ding ahi, ti pa chu kaseidoh nom jeh a hung ding kahin. Ipi jongle, leiset a thilpeh adu ada in kalha jou pon, kasei thucheng ho hi nadam sunga nasuhmil lou dinga nabil a kabahpeh nahi, ti pa hi kalhahna nom jeh a chu kahung dingdoh ahin, seikhel seival lam le kingaidam u te chan chu tanpu. Kipa me. Napa hi again in asei ho hi thupi mama hin kipa um kasa in, nakichin ding hi kadeisah e. Pathen hamla vang nape hen. Tuin abanin, Sylvia anu sopi ho phat. Hicheng kichai le abel in kei ding talouvin apu pauvin phat. Hiche insunga dinga Pu Thongkai. Aman phat ahin lahpeh dingin kahin hetsah e. Kipa min, tuni Pathen in phat pha le damna eipeh uva, chanu Sylvia Kingneina chungchanga Lamboi hi ahile keiho, kanaote ho lah a aneopen ahin. Tuni hin, achanu lhah tah ding jeh hin ipi khat kibolpeh ding ham ti hi kalung u adongin. Israel langa che lou ding hi, henlang hilanga um diu hile, gari khat beh chohpeh ding katiu. A gari chu la khulanga alona jim lou ding. Tol a tol hung thei lou ding ahi phat hin kagel uvin. Aphapen ding chu bonton set khat beh ahi na. Lahpeh taute kakitiuvin. Lalam a sopi ho le kanaote ho lah uva, ka uchate ti tang kate, Hatneichan ahin, Tingcha ahin, Vahsi ahin, Kauthenlhing ahin, kanaonu Veve ahin, kanaonu Kimneng ahin, ka u Ngailhing ahin, keiho sese chun, chanu, ka u Lheineng jong ahin, keiho sese hin, Neneng hi bonton set khat beh gonpeh u ti khulanga, an kihonna ding tia hi kan gon u ahin, kan kou sese chu hung vo. Hatneineng Israel a che phat le, kimuto lou ding ta lim kikap diu ahin. Hichun, ahoi ahoi lou thu um louvin kipah tah a, nakipoh diu hinte ti jong chu kan seidoh nom ahin tin. Chule bonton set jong hi ache che um in tuna hi, khuchan gam a thil pu ding kati uva, athengset, ori thengset kan lahpeh nai ve ti jong chu, kan seidoh ahin tin. Tun, Chan jong. Kimneng. Hung lou lou, Neo, Neo, Neo. Neo, Neo, hung lou. Vahsi hi hung lou, Tingcha, hung lou tang. Ti. Keiho sese. Chulanga jong hung ding lha tau kho lou pi chu. Ha, ding lha tau kho lou pi chu. Na do tho tho di. Hung ding lha vo. Ding lha vo. Do de. Hele. One, two. Vekhat to. Okay. Hichan chu tan tin kiho pha. Seikhel, seilhing lam le Pathen min kingaidam taute. Ole. Kipa mama e. Kipa min tuin insunga apupa, Pa Thongkai. Ama phat ana piute. Kei chun program kisem a chu, kei jong chu asa lha chang ni dan a chu kakingaito le. Kavet vet le akichai kon phat a chu kan kithu mai tan. Ipi jong le, ipi chu kiseidoh, amin kiboldoh jou hijong le. Tute, adeh deh in tunu Hatneining hi, kanu keiho amaho hin, kanu min lou ahin. Thaikhohat Hatneining ahi. Chea chu tunia hi ama kilha ding, akilhah gu kiu hilouva. Chedoh ding tobang khat ana sei kit uleh, mangjal ding ahitai, hia chu chomkhat beh kihoulim le ti chu, kagel dan ahi a chu kahung dingdoh hin tin. Hatneining hi, anun jong jouvin ahin sei tan. Mi lungtheng ahin. Agel gel sei jing jing. Chule, mi gotna thim ti ho jong hi sei behseh lou mi chu ahi ti chu kahe. Ama hi Pathen ji neilou in um henlang le, manchah thei pi khat hi ding ham tia kigel ahin. Ana hung mo ji neidoh in. Akol he jeng in. Ipi jong le tuni hin. Aji nei vangin, insung langa kin hitabang hi bol thei uvin ahile. Ama jal a hi kit in. Chunga kipah kit uvin. Kalhahna nom khat aum in. Kalhahna nom khat hi kisei henlang hile. Amaho a toh kipum khel ding ahi jeh in kasei ngam pon. Ajeh chu kei hin kagel dan a hi kakhohsah hi mi hi numei henlang, pasal henlang, nupi henlang, upa henlang hijongle, hoichan gam a che henlang, um henlang hijongle, Jesu neiya hinkho thah manga, chule pengthah ho tete ngai e ti hi kasei got le. Amaho hin a Jesu pom kit lou tabang khat a um kit u le. Kalungdong in hiche kah hi. Hiche hi, ahijong kiha sei thei tapon tin ama lungthim a um tan tin. Tuni hin, kei jong hin ahi dan dan a, Hatneining jah hi, boi na kilhah ding le, ipi kachohpi ding ham kaga ti meimei. Kei mi imacha kinei lou pi a, tulai kah a. Ajeh chu, aman asei in. Chik, ima sei behseh hin, kei jong chun, iti dan a, na phone jong hi, iti jong, kikul doh thei ji lou be mo kati le, hepu, ka phone asei in. Phone khat chohpi tong o. Aga an ti na le. Ahi ti chu, kei ima kinei lou lai tah chu, kaga seidoh, kakisih dan chu. Kinei henlang hile, tamtah, ahoi tah, kachohpi nom ahin. Hia, kanei lou lai tah khat ahi jeh a chu, kale lunglel ahi. Chule, amaho ma hi, iti ham tukum, tuchung naopui ahilou le, numei lhah hi adang a toh kikhel in. Tuchung a kilhah a le hin, kinungmu talou ding tabang khat, chemang jel ding tabang khat hin akisa thim in ahile. Hiche hi akhoh in. Ipi jongle, kei chun almirah ho, ahilou le washing machine ho, ajat jat ho, khat tou in hin chohpi jongle, amaho hin adalhah ding bep mu, kisei mosahna nei ding bep mu ahi jeh chun. Kangaito in. Chutia asei man asei adei na le tin, phone khat chu kahin chohpi ahin. Hiche chu kanu min lou ahi jeh chun, helam le kanu hung hon in tin kanun hung pedoh le. Ama dinga chu katunu, kamin lou nu, kapi ahi tia chu alah theina dingin kanun hung pedoh le phante. Ama hi, iam khat atia le, tuni kimu non hi achai nau hi mi. Hi mi thi hon ahi. Hichun. Napi koi e, ni cha, napi koi na kila. Napi koi yo, napi koi yo. Oi, lang, lang. Aphai. Koi ta, koi ta. Nga, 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 nga. Mai. Lim kila jong hi program khat dan hi. Kipa me, keima phat chan tante. Kipa me. Hilai banner hin tampi tah dih ding aum. Atam behseh le beh hoilou ahi jeh in. Ka kam a jong kan sei to ding. Ka he ka te yo ka he hi chu. Tunia kin kinei hi ka kamchanga ka seidoh nom. Mipi ho ja dinga ka deisah chu. Kin thum kinei hi tunia hi. A banner a kitah hi ahile, api, alhangpi a kisei hi in, chanu satha masa khat. Anina nu Lamchop ni. Chuteng le athumna hi naopui. Hicheng thum chu kigom hi ti ka seidoh nom ahi. Tuin, ajo teng le, man le mol kikhulo duhdoh ho chu en punga kisei dei bouvin hiva kisei lou ding ahin. Chuteng le, chanu lhahna program kin chu hichana hi hung kichai deh tan, aban le naopuina kin hung kipat kit ding ahi ti chu ka ga seidoh nom ahin. Chuna dingin kin gon ani channa hin che pai u tin. Hiche mana ka ga seidoh nom chu ajo teng le ajo kan sei jap tan. Nu Lam hon thakhat a enkong aum khom diu. Ajo teng le hoilai arrangement hung kibol in tin, akilem chai lai khat a thakhat a nato khom diu, kimelhetna, ima jouse kihetto themna dinga chu enkong sokhomna bol diu ahi. Hiche hin themcha khat sao ding in sei leng. Chanu te lhahna nu Lamchop kiti hi hiche na pat a chu ama jinei na kichen a pam hon mi ahi ta hijongle insunga anu apa asopi a u anao kikhel lou. Hijongle ama hi lhahdoh ahitai ti. Tengle alhunna ten, heti khat chu, tunung tuban tengle, kachanu, kanaonu hi, ipi chu hijongle nahomi ahin, kapidoh u kalhahdoh u ahitai. Min mo jongle, kihon in seitah lou diu, naho mopohna hin, amit thei a, thilpha bol a naho ahitai ti chu, kaga seidoh nom ahi. Chuin tin, tuin, kin ani na naopuina kin. Tute vangthumpina kiti chu naopuina tina na. Tengle, hiche a ding chun Pa T Jamphulut apupa, kavepa in, tua atute ho vangthumpina program chu ama anei ding ahi ti chu ama phat kahin pe tai. Amasapen tein Pathen chunga kipa thu kahin sei. Ajeh chu Pathen in kei le anu ima hilou beh jongleng, keini hi anu nasei jin, nikho tha kilo teu hi ahi ti hi jing uve, Pathen in ani chenga hi tui vat khat, tui vat, vat chet chet banga Pathen in eivah u ahi ti jin. Di kasa lheh jengin. Hichun, kahung ki insen kahin sem khom khom lhon a pat hin, atia keini bol theina umpoi, keini sei theina umpoi, ahilouleh mi banga gathusei thei ang, gol gabol thei ang kahi poi lhon. Ahivanga kataona thupi pen tah lhon chu, adang imacha pon, sum le pai kathum kha lhon poi, miho lungset a ngailutna hepina neichansah ti hi keini nupa a dinga kataona point thupi pen tah ahin, hiche vetsahna chun tuni hin adin phat kipichil laitah a, phat hahsat laitah a, akikou mi hijat lai namel u kamu a, loi le pai nalim u kamu a, ahilouleh naote ho, nulamte ho, ahilouleh kachate dinga nulamte henlang, kachanu dinga, chule kanu dinga, kaloinu dinga, kei dinga kanulamte ho henlang, koi jongle akitem jouse, nang sohkei u kavet nai le kakipah lheh jengin, hijeh in Pathen kathangvah e. Chutoh kilhon chun, tuni hin ajo kabe pan in seitan, tuni hi chanu hahna khat ahin, anina chu nulam chopna ahin, amaho kin a dinga chu naopuina ahin, athum chan a nulam chop. Hiche chu kin chung kibol ahin, hia tuni hin amasapen in kahoulimna nomna ahin, keini hinkho thusim neokhat kaga seidoh nom in ahi. Keini hi ajo kahin seitah ma bang chun, kei chun het diu ahin, atamjo hin Jamkhun hung kondoh am tile hin, neihet soh kei diu ahi. Itobang mi ham tile neihet soh kei diu jenge. 93 laiya chu genthei tah ahi, ji nei ngamlou chan chan ahi, insung hahsatna jal ahi, hilang hung lhun a chu, toh nom toh da umlou, adeh a miho kidah um tah le thet um tah chan chan ana kitong a, inchen kingailu a, abana hung kijinei a, kahung jinei na ahin. Chua chun kagollel lai kin jong taona kana mang jin. Phat masan jong anniversary jong kana seitan, hijongle tunia vel sei kit leng, kaji ding hi Pakai Pathen nangman ahou jong neipe hih in lang, athem jong neipe hih in lang, hou hen lang le ajole eideh khante, eidalha mangte kati jin. Ajole ching hen lang le einuisat kinte kati kit jin. Kei sanga lekha them mo diu kati ahi. Ahitah chu abang le, inung a hel chu la, kiseidoh le la chu, ngaima lou hon kiti lang hung lou lou kati. Ahile Pathen in atah chan eipe in. Ahi chu baby nu toh kahung kicheng lhon tan. Kahung kicheng lhon hi inchen hahsa tah in kisem in, adeh hin keini inchen hung kipatna hi koima dang jeh ahipoi. Tunia Sylvia dinga apute, apu Kakaite hi mi jousen keini eihetna chu ahile Champhai eihet. Ahinla apu Kakai hin imun ahin choh choh ahi, kei hin kana lunggel ahi, Champhai a pat Tuibong a, Champhai a chu keini in ahi nai. Hinama jongle Tuibong a hi imun achoh choh ahi. Heu imun chu ahi, tu chu khu nang a he tu yemo hi nge. Heu keini chansah tong te ama hin. Chea chu ECA te hin, en hon ana nei hi in, akisuhtheng a kachen lhon le. Kanu hin, kanu kong kaseidoh poi. In khat kan san lham pheng khat, akhum jong gu, abang jong gu, abon chu kei gu. Kan bol, kanu ipi nabol dem te. Kimo sasa le man thei dol kimang tante, ti kai. Achai ta kan kichoupi lou va no. Cha kabe teni, hilai a, so, Champhai lang hon. Kingai uvin ahile, akithi kan kikao uvin. Hichu kalunga kimang mo, in tuni jong, akikou ho, Champhai lang kapu te hon kaga mu a, aloi loi le, u Bebem ho kaga mu, koi koi kaga mu ahile. Kalung hichu, chu kalungthim mong kilang kan sei thu ahi. Chutin tin, pute ho, apute, Ningcha pute ho, kei pute vang hipoi. Ningcha pute, Ningcha pu hin. Ai muna chu kum 13 eichensah lhon. Hichea kona chu anu hi job card hung kinei tan. 2006 a kahung kichon lhon ahin, Champhai a pat na chu. 2006 January, February, March a hi, hilai kahung lhun lhon ahin, Tuibong hi. Hichea hin job tha hung kibol lai tah ahin, job tha kahung kon lhon in, imun neilou chu kanu hin, Pathen hi ngah tauvin, lai job tha kon tile lai hi imacha lou hita molboh ahin. Mi hilai hi phai le hi. Mun chu mun vai va ho chu. Pathen hi tua pe hi keiho. Mi hi imun napeh thei le iti kei hung napeh thei da lom tin. Taona mangin. Kei jong kalungthim a kangaito lhon in. Hichun hilai hi apu ho hung kiju e ti akihet phat in. Apu toh, kei, Ningcha pu toh, kei pu, kapu pau toh, kaga ve uvin. Lai propose kana bol in. E pu lai hi kadei e. Chua chu hilai veng ahi. Alhanga Sominthang toh Linkhomang, hiche thum bou um mai tai. Hiche lai kadei ni hiche chi point hin, lai ground hung hi, ring road hung hile, first line hung kitan te kate. Inuisat lhon in. Chang khat chai donbut lhon hi be jing in. Lai kei jong, iti mo pe le, ahile hitante. Bol le hi, katin hilai kana kichoh a. Hilai hung cheng kahi in. Hiti jouse chu hoiya hung kon ham ti kanung ve pe le hin. Ati hin, kanu pate hin. Lungsetna lentah kachunga ana koipeh a, amaho jal a hichan chan kapha a, ajo kit le. Tunia jong kachanu ahung jin in api le apun. Keini ngailu kon khoh khe tam tile. Keiho insunga thil kan sang a man tamjo hoijo. Phone loupi tah khat chohpeh le. Apu le api hin keini isuhlhah dih dih komin le. Tuni. Numo kasa thei dih dih. Ai, pi la hichu kipa thu ja kan sei. Hichu apu le api koma kipa thu kan sei tin. Anin ahin, ajo le blessing taona ding hijongle. Kei hin tua kisei lou chu, hung kisei talou ding jeh chun. Point ni, point thum kan kijih doh in. Taona lam chu, ajo le chomcha khat jou le, hin mang kating chu jou le, abana kan sei ding nalai in tin, taona kan man le kichai le lou ding ahi. Kino pou tin, ahi chun nop tan chomkhat tou khom u le hin, kan tin hi ve hahsa le jong le. Ani ne hin, ati hin, lai hung kilhun hin, tu le cha kang kang kisem in becha ho hi, becha ho ahin, koi hin, kang kang kisem ngai le. Ka be ka tute ho hi, tuni hin kin gun, neose kinei tin hin. Keini sanga hi, amahon eikhohsah uvin. Amahon eingailu uvin. Tu jingkah jing ho jong chu, adih chan a sei ding chu, ka tute keini kitho nailou, apen a peng peng uva chu phat a chu, gate kaga hon le nalai. Hichan chan a chu eikhohsah uva eingailu jou ahi. Kin le dong ho kisukhai ti hi, akitong doh thei e ti hi tunia hi, tute ho chung kipa thu kasei e. Chukit le, ajo le atum beh a kipa thu seina hung talou ding, kipa thu seina tobang kan sei hi in, midang phat kipe talou hi jeh chun, kanu chun, welcome speech lang tobang an sei hi in, kin kipa thu seina lang tang, lam pang toh, chule, chate ho, tute ho, phattheibohna chu kan man ding chu, ahung kilom mo jong le, ahung hon, nei na ngaithem ding kan tem ne. Anina chun, tuni hin adih in, kei le ka tute phal lheh jong, bol thei lheh jong kating, iti jong leu. Adih a ka u te ho, ka nao te hon, eipanpi lou a, eikhohsah lou a ahile hin, imacha kijou lou ding ahi. Adih in ga min phah thei ding kisei henlang le. Insung upa a kanei, ka u Thangkhai, tin khohtah khat nei in, apong thei pon phamo kasah lheh jing in, ani nen, ka u Ngangam Munom pa, kin khohtah khat, houbung thah kon ama jaolou le khohtah khat, ahile jeh chun ama hung pong thei pon phamo kasah lheh jing e. Ahinla, amani ahung jao lou vang hin, insunga naopa, kei noiya pa ti tange. Ajeh a Gigin, Negin, houlim, achanu vailhahna pa, vailhah pa chun, ama chun, phatecha a panmun ho, i ho, alopi jal a ama chun kipa thu kahin sei e. Chuti kilhon chun, tuni hin, thilgon ngaito, lunggel ngaito kinei phat cheng cheng le hin, nive Pathen phattheiboh in, nive kimang tan, ahinla kahin khonop mo kasahna pen tou cheng a kalungdamna lou pen tah ahi. Hitabanga kakipah lheh vang kalungthim adam theilouna pen tah ipi ham tia le hin. Kapempi tahtah. Ka u te ho, kei hi tuhin ka u kapempi tah pasal hi thum aum nalai. Amaho amel kimu theilou hi phamo kasah lheh jengin, ahinla langkhat na se amaho kakihouvin ahile. Boi, gal le tol hijeh ahi. Gal le tol jongle chomkhat ikilam, ikivilto thei lai thu le chun kahung thei diu ahin. Tua ikivilto theilou phat a kahung theilou ahi jenge. Hijeh chun nabe natu toh, aphat phat na nakibol chu boi ipi kisei tadam. Eini bol thei poi. Tahsan kahung lhah theilou vangin, imeu sin kahung lha nai tin. Kahin pi nang ipi jouse jong chu eibol u ahi ti hi. Ka u te ho chunga, amaho hijongle, ka u te ho chunga kipa thuseina kanei ahi. Chuti kilhon chun, ka u te ho hung theilou vang hin, hilai a u te ho joh kasei ho chu, ahung jing uve amaho advice nung hung kiching kicha le nele, taona jal hin, ani lah cheng le hin Pathen keini ma kaipoi. Tua kangaito ho, kalunggel ho hi, alolhinsah thei nang nahin, chule, aboina thei a kon a, ahuhdoh thei nang nahin, ka program kichai tah a in, Pakai Pathen, hiti ho hi, nakhut na kalhan in tia kisei, akitaona kithum ho, Pathen asangin, tuni hin, tuteni, keini a kona lai gilga, ati a, katuteni hi, kei hin atululu kati le, inuisan uvin, kahom tho besan, Houminlenthang. Houminlenthang lou. Lenhouminthang. Inge. Ahi chu kasei khel khel intin, kanu hin, itang nei ti besan tupa kisan tin. Anina, ipi ta. Lamnunnem. Lamnunnem hi, Lenhouminthang hi, ahung pen jou Lamnunnem penna ding ahin. Api hin, tuchung vang hi, ning chapa, ivang kivet ding mei jinge, atin kiang, hichu vang bia chu kaga che. Anao nei tah a, kati ti toupi le. Numei hoi pha nai. Ning chanu bye bye kati. Kakisih thim thim ahi te kajan. 11 le. 12 lha di kun cha khat na, hung peng lhai. Nangni jou tai kati a. Ai, kei chun kinem tah a kaga ahin. Ahilou phat na hin, ning chanu koma chu, ngaidam ka, nangni jou tai kahin ti. Amani hi, Pathen henga hanna vangthumpina khat nei kating. Hiche masanga chun, amani damtheina ding le, amani dinga api in bol thei anei ahile tun, amani katuteni dingin api in abol thei thei, chomkhat hin bol hen. Phai katuteni chun pui vo. Atululu. Umlou ham. Keini hung kilha hon ta ding. Tu chunga hi naopui natoh kop mo hi jeh a hi. Tute ho jong chu, hoi hi jongle thil khat khat beh chu hol te chu ngai hi jeh a hi na. Kahin hol ahin. Hijeh chun kahin hol ho hi amin hin phongdoh ing kati. Amasapen a hi naopon pohna, naopon poh khat toh ahin, Lenhouminthang hi, suit khat kabolpeh in. Aneonu Lamnunnem hi kengkoh khat toh, sangkhol khat toh, hairband khat toh, Huggies. Huggies geiya hi kabolpeh ahin na. Hicheng chu kahin bolpeh ahin. Ama jong hin, tu le tua hi kahin bol ho hi, aki-ah theilou maithei hon ahin na, hijongle amin a chu kibol ahin. Nining in jong nei koipeh ding, atatoh aphat na hung lhun phat le a-ahpeh u jongle khoh poi ta chu na, hung kibol ahi e. Pipi, pipi ne thei na pi chu boi. Coupon ne thei na pi ri. Ka mo. Khat, la ro to, la ro ta. Ti chun, ani ne ta, bam, bam ti la. Chi, chi, coupon jin ba. Apute kilo thim dan hi. Abana boto. Abana boto. Chi hi naupon poh toh naosen a ding na. Chi hi ahi, Nini hung lah peh o. Packing ka bol man lou e, tia chun chun a kan pe tho e. Hiche chu kahin bol thei sun u hin. Tuchung kathilbol hon hi min iti agel da ham kahepon na. Kei jong kakigel hon in kalung adong mama in. Nung sei jep leng. 2024 la chu, December date 4 la chu 14. Date 14 a chu anniversary kana man ahin. Kagel jin ahile, kum khat seh seh hi gel mana. Hitia hi tu chunga hi, hitabang kin len na kitoh lha ho hi kanung vet na hile. Akeiho chu ihetsau ahin. Hilam hihen lang ijakai hijongle, nikho thah kilo te kihi jeh a chu. Kalungdong mama jing hijongle, Pathen in phatthei eiboh na hon chu. Kakingaitona chu, Sam 137 chang 1 chang 2 na khu. Nalampi Pakai jenga lunglut in, ama jenga kingai, ama nabolpeh nante ti khu. Kalungthim a hin akilang jengin, ka program ding ho, ka thilbol ding ho, ka natoh ding ho, ho jouse hi Pathen a kingam puma chu, taona toh thua chu pan hung kila ahin, kanei e, kabol jou ahi, kahou ve, tina kabol ahipon. Tute chu akipah poupou va, lunglhai poupou le na. Pathen in eia dinga lampi gong nante tia chu kathei toh ma hi, kahin bol a, aneo pen a sei dinga chu, Huggies chan gei hi numei chapang ahiuvin naosen nei ahin, eiho sen lai chu Huggies jong kithei phalou hin tulai ahung pen lhau le Huggies hi jing ahin, Huggies jong hi aman aman tam ahin, ajeh jong hi apoimo khauvin tia chu kahin bolpeh ahiuvin. Tute ho jong, kipah tah a kabol chan chan hi nei lunglhaipi diu ahi ti chu avel a kahin sei hi chan chu tante. Api a kona abol theipi chan chu tan tun. Keini a kona, tunia hi naopuina a dingin alelhum phat le, aneh khom diuvin, acha khat, anou khat kametpi lhonin, hiche anou chu apin hin pe le phante. Amos na, kati. Ani, anu, ate pin kila le phante. Chilang ve na. Ve khat a, one, two. Okay. Kipah in, ajou le, atua hi taona kanei ding, kanei chai teng le, chomkhat houlimna kanei le, ei phat nung na kichai na ding ta ding chun, itouna hung sot ta ding katahsan in, kei hi Hatlou Lhasam Thinglal kahin, ilungthim cheh uva, tuni, nao hung kipui teni, chatu teni hi, adam thei ning, aphat thei ning ti hi, ilungthim cheh uva, itouna hung sot ta, ding thei chan a ding tin, ading mo hi vang kahepoi, abonchan a ding khom katin, kin taona man tin ting, ahi chu, tute naopuina phat tan tin. Thisan le twisih a kona eigong uva, thisan le twisih a kona mihing eisoh u ka Pakai ka Pathen u. Adeh in tuni hin Pakai, keima jeng tah jong kaloi kapai, nangman hitabang phat pha phat hoi mu jou talou. Ahilouleh ji neilou, ahilouleh cha neilou, inchen sem theilou a tamtah nakoi um jongleh, nei lungset nei ngailutna jal tuni hin Pakai, kei jong ji le cha nei thei nei koi a, ji le cha a kona tunia, kachate a kona lai gilga thupi tah, chate hi Pakai a kon goulu ahi ti hi tunia seidoh a phongdoh thei kaum nau hi Pakai Pathen nang nahi jeh in namin kathangvah e. Chutoh kilhon chun Pakai Pathen keiho keima in tuni hin hiche katute ni hi Pakai, thisan le twisih a kona kum ni kum thum nan sin a tua aneonu jong kum khat, lha ni lha thum nan sin ho hi Pakai Pathen, keiho vah khang ni le keiho tilkhou ding le alou keiho dammo katah kadamsah thei lou jeh chun nangma thilbol theina lang nangma phattheibohna ahi ti kahe uvin namin kathangvah nahi. Hichun Pakai tuni hin keima apu in hiche katute ni ding peh ding ima kanei poi. Ahilouleh hitio tah a phatthei ding aumpoi. Ahilouleh sanang kanei poi, dangkang kanei poi, nanga kona kanei sun Christa mi ngailutna, Christa mi khotona, Christa mi phattheibohna chun tuni hin kachate ni hi mihem a dinga angaicha, chihna, thepna, damna kiti ho hi Pakai tunia nangman nanga kona um chu Pakai katute ni pe ding kataopeh nahi. Chule anu apa jong Pakai, amaho sei le pha khohe tah a phatah a chingtup thei vengtup thei hi dingin anu apa jong Pakai nang kataopeh nalai nahi. Pakai Pathen, keia ima um hijongle nanga taote ho napeh jeh a, nanga thumte ho napeh jing jeh hijeh chun tuni hin Pakai, katute ho hi nanga phattheina ho le ijakai a chihna thepna henlang, tahsa khanna henlang, ahilou ipi hijongle nanga um ho mihem dang nakoi ho chu Pakai akivat umlou beh a pe ding tin Nazareth Jesu Christa min theng kapat a katao lungset phattheiboh peh uvin. Amen. Chuchu khamkhama cha atute ho phattheibohna taona hin tin, tuna bana hin, kei kahung chai tah le, ankong taona inei diu, chule phatchaina hung ding tah jeh chun, hahsot lheh henlang, hahsa lheh jongle, mipite hon ina ngaikham diuvin, ina ngaihamham diu kahung taona ahi. Chule, tuni hin, ajon tucha be cha chung ho, aphalna chungchang ho le, eingailutna chungchang ho thu sei tauvin, ajole, adeh a hitabang program kibol laitah hin, kanaopa Gigin, ajo a paneo, thil ho lut den nang ipi ijakai sei ding sah ding jongle, ama hin mi hin gel henlang le, a upa te jong pe louva, ahilou ama pen pen bol louva, ipi nga bol ham ti jong agel ding ahin. Ahinla, adang sese ka u hin, ama chu kanao hijeh chun, tunia ama chunga hi, ama le kanaonu chunga, adeh a kipa thu kasei e. Kipa thu kasei toh kilhon a hi, Gigin jong hung dingdoh a tunia hi, a unun, akipana jal a, phone khat asilpeh ding kanom e. Hichu program ho hi, bol lhohna henlang, bong gen chakaina henlang, ahilou ipi jongle ama hin, kitup tah a eipanpi jeh ahi, Gigin hi, a unun, kakipah behseh a hin, vetsahna chu, phone khat nahin silpeh ding, Gigin hung o. Kipa min, ani na in, ajo teng le hin, adeh a tuna hung kalsong jousen, lungset a, an ne lou ana che lou diu hi, anu le apa, chule insung mite hon kataonau ahi. Tu hen lang, tu hi hen jong, iva thei chan a, ineh diu hi, kan temna thupi pen tah ahi. Chule achaina lama, tuni hin, ajo kasei ma bang chun, Thinglel lhasam kihin, bolkhel, ahiloule seikhel, ahiloule nahou lunghanna thei, Adeh a kachate ho, anu lam, kachate ding anu lam ho, ahilou le kanao, kei ding kanaote ho, nangho jong hi, ipi ham, information kitup tah tah umlou. Ahilou le, nangma phatah a mo nang kou ding ti jong hi phatah a kingansei lou. Ahivang kitup chan in bol doh uvin, kipa thu kasei uvin, nangho jouse jong namakho Pathen phatthei naboh u hen lang, chule, hapana nahung pan uva, tunia hi, kei le anun kajep hoi sanga, nu lam hon phatah a ngailutna neitah a nin jep hoi pi ho hi, kei le anu neichoi sang nai ti kahe in, hijeh chun chate ho nu lam ho chunga kipa thu kahin sei ahi. Ipi jongle, tunia hi, mihing hina dol a, kichamkim lou sa, alhinglel sa, alhasam sa kijeh chun, kabol khel lou ma le, nabonchauvin Jesu Christa min in nei ngaidam diu kahin tao e. Hichan chu kasei phat tante. Ajou le, enkong a dinga, insung kapu pauvin taona ahin mat ding ahin. Hiche masang hin, phat khat, phat thum khat aum in kahin pe ding ahin, hiche masanga kaga seidoh nom chu, ajou teng le, insunga khu agam konte, insung bepa mopo lenpen khat, anina a tubulpa ni, athumna mi upa, hilanga jong, khulanga jong kibang chet mi gup in, insung lah khu enkong isoh khom diu ahi. Jou teng le hiche ho chu mipi lah a kisei pon tin, ipu ipa ten achepi dungjuiya chu, bol hei a the ti chu kisei de ti chu kahin kiseidoh nom ahin, tuin, hiche nu lam ho hi, athupi mama jengin, vei thum lang ahi kasei na ding hi. Hekhel hih uvin lang, jouvin kahin sei tan, achom manga enkong nasoh khom ding ti chu, avelin kahin sei kit nom in. Chuchu in tin tuin, apalen pau, Pa Tonmang in, phat chomcha ahin thum jeh a peng kating, jou teng le taona hung nei te he. Kipa um in, tuni nikho hi, jingkah lang chun kavetna hile, gol le dai jong hung ju ding ham ti hi kagingmo thim in. Ahivangin tuni nilhum kei in, Pathen in nikho pha, nisa hoitah eipeuvin, toh le tham, ijakai chai thei dinga i um jeh uvin, tunia kimangcha ho, hung khom ho jouse chunga, nachung cheuva kipa thu kahin sei nahi. Chuteng le tuni hin, kin loupi tah, in nei teni in, ijakai eibolpeh uvin, banner ho ahin, chuteng le, neh ding an ho jong eisempeh uvin, hiche jouse hi igel a hile, kipah lou thei kihipon, insung mi thakhel in, kakipah uve ti khat chu kahin seidoh ahin tin, chuteng le, insunga chate ni in, tunia, ipute hovin, Pathen thulam hihen lang, tahsa thulam hihen lang, thu le la eiseipeh ho hi, i insung u khantouna ding ahi jeh in, hiche jouse hi, lhaso lou hela, mansah lou hela, ibil uva, ikibah uva, hichu ichepi uva hile, i inchen u khang ding, phattheiboh jong ichan ding u ahi ti chu kahin seidoh kit hin tin, tuni hin, adeh deh in, thil khat kibol a, akidindoh lou uva hile chun, mihon iti avaikon ho jong akipah lou khat hi a, ti chu ahin seikhah ding diu a chu, kahung dindoh ahin, sei ding tampi jong kanei pon, tuni thilbolna, pute hon thil eibolpeh ho jouse chunga, insunga mipa hina dol in, insung thakhel in, kakipah uve ti chu kahin phondoh tante, kakipah e. Hung kipai ding ahin, kimasangin, ajeh a kapu pau, kanu papu uvin, Pu Thongkai in ahin sei khat chu, kum 13, kum 15 jen jen, nasatah in boipi ho, vatute ho, kasuhmil lou jong ahi deh pon, itham an kong tang na pan jeh a chu phat chang dan ahilou le cha chu kop dan ti jong chu kalunggel themkhat aum in, lhinlelna chu kei a hin tin, Pathen min in nei hethem un. Akit teng le vang phat ho chu um thei nante ti kaga seidoh nom, Pathen min ngaidam kahin thum e. Kabepa jong thutah hijongle, a program chu keini hi khat kadoh khat helou, khat helou, mi kadoh jiji ahi, hichan gei kahin ti kasei nei kipapi uvin ti chu kahin seidoh e. Tun, Pu Thongkai, ama, an kong taona dingin kou tauve. Van le leiset le asunga thil um jouse sema, keiho jouse jong eisem u, eilungset uva eingailu ka Pau deitah ka Pathen. Tuni hin lekhamol le pentui a, ahilou le paper a ana kijih meimei program hijongle, nangin lolhinna neipeh uva, kin ho jouse chaithei a neikoi jeh uvin nahenga kipa thu kasei uvin ahi. Tuni hin chanu lhahna, naopuina kin kabol uvin, katunu le a insung mite a dinga, nalhachanu in nahenga ataona ho jouse neisanpeh diuvin nahenga kahung tao kit uvin ahi. Chule apa in atute dinga ataopehna ho jong moltah hijongle nangin nasanpeh dingin nahenga katao uvin ahi. Tuni hin hiche kin a hung lha jouse, Pakai, insung mite ngailutna hung lha ahiuvin, kin le dong tamtah ana dalhah u ahin, amaho jouse chunga jong nangin phattheiboh dingin nahenga katao uvin ahi. Ka program sung u hin kasei khel u le kabol khel u, kagel khel u tamtah um maithei in tin, hiche jouse jong chu nangin neingaidam uvin tin nahenga katao uvin ahi. Kabol khah chasung u chu keiho khat le khat kingailutna le kakhankho u chetohna asoh theina dingin nangin phatthei neibohpeh jo uvin tin nahenga katao uvin ahi. Tuni hin kakikhen diu ahitan, phat loupi tah neipeh jeh uva kipa thu kasei u ahin, kakikhen nung teng u jongle Pakai, neh le chah, inneiten ana luidoh ho kahin jonkhom diu ahin, lungset tah in nangin phatthei neibohpeh uvin lang, asohkhom le chule anei ho jouse a dinga tahsa damtheina, oivana, chule thisan kibena, nangma geldoh theina asoh theina dinga, nangin kaneh ding ho hi phatthei neibohpeh uva neisuhthengpeh diuvin nahenga katao uvin ahi. Thil jouse nang phatna jal a kachai uva, nang phatna jal a program ho kachalhah thei u ahijeh in thangvahna loupina nangma kapeuvin, tunung jongle nangin neiumpi peh diu ngaicha in, thisan manlua ichadoh u ka Pakai hatchungnung Jesu minin nahenga katao uvin ahi. Amen. Inneite langa dinga kei abepa kahin, insung bepa. Tengle, inneite mi upa hin, tucha bul ahi. Ale langa naho langa hi, inneipa, abepa, tubulpa, mi upa, mi upa, tubulpa. Na. Oi, chi jongle, tum tum na. Tuna isei nom u chu, samasa chanu satha ahin, keiu insung hi, kabete insung hi, Joget te ahiuve. Joget te lah hin, akhi nahin pouvin, dah in, akhel in, belkang nahin pouvin, kanom tauvin, dah chu adah in kasem tauve. Chuteng le, amei khai tah ahi. Hicheng chu nahin pouvin, dangka 50,000 nahin pouvin, mankhomna in, chuteng le, kin lut nin 5,000 nahin pouvin. Achutile, mankhomna hi 50,000 le 5,000 hi. Hichea dingin, keiho insung mite ho, Joget chu, tua hi, amei khai, apinu cha, lungkaidohna, hi le dah pen chu na, thum ahitan, chuteng le, eiho hi, akimkhat in, damlou sel atin, damsel tilou ahimin, kei vangin damsel kati nom e. Damlou sel atiu khu ipi ham tile, ama athi teng le, kin kineh chu damlou sel jong atiu ahi na, adihmo poi. Damsel a kichin ding khat aume. Khat vang aume, gate lah hin. Apinu cha, amei khai, chou thum. Teng le, li avah din, li lah hi, 20,000 hi. 35 hi, selpinu cha lungkaidohna hi e. 35 na. Ahitile ijat vah dam 55 la, 20. 20 lah chu, sel gol in, 5,000 kakai uvin, lia chu 20,000. Achutile, akitoh chet tai. Dihna, nopina vang, nahetthem nau chu na. Achutile, hiche gate a hin, khat, ni, thum, li, nga, gup, sagi. Hiche hi. Nahon tua hi, hiche kachanu Hatneining aman hi, hichan hi ahitai. Amavang, ipu ipa te damsel ati vang khat aume. Ti hin het chen sa chu na. Adang se vang kit tai, chu chu ahitai. Kasei chu. Nung le ma le kachanu hin boina hahsatna man le molthoa berana aduda thu ahung kin kha le, hiche jousen mo ipoh diu ahi. Ahetto eiho chu hi, hive ti chu kasei doh nom ahi. Ti chu hin tin, tun enkong i um ding tah jeh uvin, Hiche chu ama hon pe ding, hiche khu nang. Hiche nang na kichen na kan bol hi le na kan chalo hi. Hiche na khum sao akichai tai kei ko. Hiche nanga hiche hung kilah u. Ding in lang hung kilah u. Damlou se, phet vang na kichen ve ti adang tapoi. Abei tai, akichai nai tai ti kasei nom e. Taona khat na. Loupi hatchungnung ka Pathen. Khankho nunkho kanei. Tunin abanin chanu Sathana hi phadoh kahin mang uvin. Tun ahetto. Tun le enkong sokhomna kahin nei na kahin. Ka phat u hichan a kichai tai. Hitabang phat ho, khankho nunkho a Sathana program kin gon te ho. Chai thei nei tu kipa thu kan sei in. Tuna kasei, katoh ho jouse hi. Insung langa, abepa, insung bepa, chuteng le mi upa, tobulpa, agamkon tia jong, insung bepa, tobulpa, chuteng le mi upa. Kahetto uva, kaseito uva, kasei ho hi sumil louva, kahet jing theina diuvin, Pakai nangma, kasei ho jouse hi sumil louva kahet jing theina phatthei neiboh peh. Chuteng le hiche enkong hi, ngailutna enkong, chuteng le ahetto enkong hiche, ana jouse dingin, phatthei neiboh peh uvin lang, nalungset nahepina neichan uvin tia, napanpi nakithopina ngaicha hichanga hi, ka Pakai Jesu in. Amen. Tuna chan enkong i so. Amen. Lungset a umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin kon, a insung ngai lai dalha a. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Tuni Sathani, achaina ding tan, thilken, sa, ipu ipa ten ana gon u, kongbo, tucha, nam, kiti ho. Hicho hi, tua kan pedoh, tile, nungdap ju, ti, kan pedoh le, hiche chu keiho kin hung kichai ding ahi. Tile, abe teni jong, insung minu teni jong, chate ho na thilpeh ho jouse chu hin pudoh uvin lang. Kei jong le, insung bepa hinan, tunin, insunga, abe bulpau, abe pau, hilanga hung le kipa min te. Ipu ipan ana gon, hiche hi numei thilken. Hiche kongbo, tucha, nam, kiti hiche hi. Te kan pedoh na hi. Hitile, atubulpa, hilanga hung, tubulpa. Tunia, Sa hi, sa ha hi, hin, abona lhing kei, nang jong namu tan na. Ti tua kan pi doh ding, hiti non, na kipu ding ahi tai. Hiche sa puna hi. Hiche sa puna hi. Neo sa kan pi doh, ka bo. Adam dong lai. Achaina le kipi dang. Achaina le. Kan he em se to. Hiche sum kan bia, hiche chu he. Amen. Adang ngai lou tan. Chu hi chu chu lo mo na ko lo le. Hiche mo sa ya na, hiche abona. Hiche abon in hung kila tau bo. Abon in na, na ho hi. Athu sem sei ngai ka poi le. Hiche thil kan ho sese hi na. Di, ipi ham, hita hi reception a an chai ho hi, kei hin, kei a toh kibang chat na kan hop ma hi, o. Kei a chu a list jong kibol ta lou. Kan hop khan hon jeh a chu na. Kei a chu a list jong ka bol man lou ta, a chu na ho ding a chu na. Hita hi kan gonpi nei ta ve, na kimel chi ding o. Kei nia di chu kho lou. Tute ho lunghei pou pou a le, abo chu kipo lou kho lou. Vai lun di, kita na be thau to, nen ko va chi ni ni ki ong man ni ong di ve. Na, di nam. Ha? Ki vai lun di, be pa hu chu. Ha. Tuna dingin, ilo. Kipah tho. Nute pate ho. Akibol khalou, akitoh khalou, akithei khalou nga ding. Thei dan dan a thei tah sang kibol ahi. Ipi chu jongle. Thil chen lang man le mo le pi hi jongle. Aboncha hi, tuna inkonga kisei a, abona kichai ahitan, damsel a phat hoi chai thei un Pathen i thangvah uve. Hijeh chun, lhahdohna, insunga mi upa in, taona hin nei intin, chuchu, tunia dinga i kin ho jouse achaina mong mong hi ding ahitai. Chu kan sei nom ahin, tun insunga ka upa uvin taona nei nei ti, taona te vai ha na taona. Amen. Tuni program damsel in chai thei in. Gamkon te tute hon alung u lhai nam? Kipa uve. Kipa uve. Damsel a tua kivailhah thei a um nau. Pathen jal a hin, ijakai in aho jong in a vailhung kaseuva, damsel a, khosuh kengsum louva vailhung dingin, Pathen koma kahin taopi uvin, hiche na ding chun. Tu hi, i pu i pan, nisa lhum masanga, chanute lhahdoh le aphai ti, dadungjui chun. Tu hi aphat phaisel cha hi, pehcha hin, achaina khat din, keiman taona khat mang kate. Tao tu. Long lou a eingailu jing u, hingjing ka Pathen u. Kahung kon nau le kakile kit nadiu Pathen, nangma nei jeh in namin kahin thangvah un, nakoma kipa thu kahin sei masapen un ahi. Hepa, tuni nikho hin kachanu deitah te, kahin thahna dohna te ho le chanu satha kin kahin neinauva Pakai, mihem hina a kalhinlel nau, kabolkhel u jong um maithei, nangma douma a kachonnau um maithei, hiche ho jouse lungset tah a neingaidam jo diuvin nakoma kahung taovun ahi. Hatchungnung Pakai Pathen, tuhin agamkon te tute ho hi, hiche lai in mun a pat a in lama dinga hung kalson doh ding ahitauvin, Nangman achena lampi uva, gari chung hen lang, keng lam hen lang, ijakai a nangman lhonpi a, in a, damsel le kipah a, gavailhung thei a, kipah tah a gavailhun thei diuvin, nangman phatthei boh ding jong kahin taopi kit un ahi. Mihem hina kalhinlel nau, ama le eingaidam un, adalhah insung mite, pute hon jong, Pakai, kakin gon ho, phatecha neichaisah thei jal uvin jong, namin loupi kahin thangvah jo u ahi. Mihem hina kalhinlel nau jouse eingaidam diuvin, napanpina phattheibohna, kachanna hoa kipa thu kasei nau le, maban hinkhoa jong, nangman kamau eipuipi diuvin nakhut thenga kivopsah in, eihuhhingpu ka Pakai Jesu min kahung tao jo u ahi. Amen. Lungset a umdan pao jou lou numei hinkho hi. Ahung pen jouva, khothei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin kon, a insung ngailai dalha a. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, iba ilo diu, chilou thei hilou. Hamphan in chen in, cha le nao vin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Pathen thutepsa keng nei dia na pui chun le jong. Na ngai nge inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Ngai le jong le veng, Pathen gonpi na jia na. Sana khang hoi lai, ka hin lhau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, i ba i lo tiu, chi lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Khen ding ka gel le, mihem din thoh dan ahahsa e. Lunglen keng in lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Na te na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Na son na pah te, nunnom chun nu, tin na ko hen. Chun le jo taona, guilhun nikho hin, loupina jouse, ama chang hen lang, vaikun vailhun in, na umpi hen lang, amai vah loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, i ba i lo tiu, chi lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta.